khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Nan teupat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Tah contoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunoe peugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa, Teungku, cok lam talam boh, boh kayée, boh, boh apel, boh manok panggang, beulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen, nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen, berarti sa ureuëng nyan ngon jen keuneuk peugah. Lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung bak koran, 2 ton iteumeung. Utan ini ibang 2 ton. Lagée bantuan pemerintah hai pula ganja. Pula ganja lagée semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe duduek nan pula ganja, hana peulé bin ku ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Ku tak cai-cai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watée nyan di daerah Seulimum, kana iteumeung uroe jih. Peu 10, peu 12 hektar. Meunyoe dub nan ureuëng pula ganja Aceh nyan sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, hana peulé bin ku ta mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot. Hai, teutakot yo deumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureuëng piep-piep ganja dum, teuntée ureuëng-ureuëng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom, watée tajak seumayang taraweh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum sigohlom taseumayang taraweh. Taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am teupeu. Lheueh piep bakong dua bak teupeu seumayang taraweh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulée ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi tahirin. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa fi hadisil ukhra, "Man ahabba syai'an katsura zikruhu." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, hadirin wal hadirat, syedara-syedara seiman, sekeyakinan, sebangsa dan setanoh ie. Mari ban bandum sigala jeuneh pujoe geutanyoe puwoe keu hadirat sidroe Po teu Allah. Allah nyang mantong neubri keupada geutanyoe beumacam-macam nikmat. Nikmat sehat, nikmat rezeki, nikmat umu, nikmat keuseumpatan. Nikmat nyang paleng rayeuk bak malam nyoe nikmat iman dan nikmat Islam. Deungon nikmat nyan kheueh geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Taduek lam abée, tatheun bôn, tatheun ujeuen tanyoe bacut. Nyoe kareuna panggilan iman. Mudah-mudahan ngon nikmat iman nyan geutanyoe udeb dan geutanyoe tawoe keupada Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam, pahlawan revolusi alam, yang telah merubah pola pikir manusia, yang telah mengubah prinsip manusia jahiliyah kepada prinsip manusia Islamiyah nyang lagée nyoe rupa. Hana laén Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga mudah-mudahan rahmat sejahtera tercurahkan kepada keluarga dan para sahabatnya, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'innya, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin serta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat ubena gurée-gurée geutanyoe malam nyoe nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu persatu. Pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, yang mulia dan yang terhormat abu-abu imum syik masjid dan imum-imum meunasah, imum-imum lorong, yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika meunyoe na hadir, juga kepada seluruh unsur KPA, dan kepada seluruh masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat dan masyarakat yang na di gampông nyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Alhamdulillah. Nyoe sang malam nyoe lalée ateueh. Lalée ngon ta-eu geugisa-gisa ata nyan. Nyang ata nyan pih hantom ta-eu barokon. Ente takot di ureuëng deungoe lalée ngon nyan, teungku pih lalée ngon nyan, meuhana teumeung peugah sapeue. Di awak puta-puta nyan cit hana teumeung deungoe. Bék lé nyoe, bék lalée nyoe. Nyoe keuseumpatan malam nyoe bék uk sagai. Malam nyoe dakwah nyang taperingati nyoe Maulid Nabi. Nyoe tutup poin langsung pada permasalahan nyang tapeugét nyoe. Jadi bék lé that pula in tapeugah, tapeugah inti daripada nyang taperingati malam nyoe. Maulid Nabi nyang tapeugét nyoe, nyoe dalam rangka geutanyoe syukur kepada Allah. Syukur peue ata teungku, syukur ngon wab lahé Nabi teuh u donya. Ban ka lahé Nabi, gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ma geutanyoe. Adak meuhan yoh gohlom lahé Nabi na saboh jameun, jameun jahiliyah. Di mana jameun jahiliyah nyan jangankan binatang, manusia ipoh maté ureuëng inong, meunyoe lahé, bayi lahé inong. Icok imat ipéh bak bintéh. Ipoh maté itanom udeb-udeb. Pakon? Karena dalam ulée awak jahiliyah, ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Ureuëng inong tayue jak muprang, han ék jak muprang. Ureuëng inong leumoh. Jadi ureuëng inong nyoe hana pat pakék. Tugaih ureuëng inong meunyoe bahasa lawét nyoe cuma tiga macam, di tiga macam tempat. Di sumur, di dapur, di kasur. Nyoe kheun awak jahiliyah jameun. Keu lhée macam sagai, di sumur, di dapur, di kasur. Tugaih bak leubeh bak nyan ma aneuk. Meunyoe meunan teukeudi lahé aneuk inong lom, lagée nyan lom tugaih. Sama dengan nyang na seumpet donya. Meusak donya nyoe ngon wab ureueng inong sagai. Nyang meunurot peumikiran jahiliyah. Meunyoe meunan untuk nak ta-antisipasi bék ramé that ureueng lahé, cok ureueng inong poh. Nyang meunan akai jahiliyah, sebab kai kira-kira ureueng inong nyoe pabrik manusia. Lahé ureueng dum bak ureueng inong, nyang meunan tapeuhanco pabrik. Hana lahé lé ureueng. Nyang meunan. Nyoe keuh lagée leumah akai ureueng lawét nyoe, teuma tanyoe meunoe han tajeuet poh maté meudeh. Cara mengantisipasi ngak bék lahé ramé ureueng peugét KB, tanyoe kan? Uet pel KB, ngak bék ramé that lahé. Mungken ukeue meunyoe ngon KB han berhasil, nyang keu meunan, pabrik ju panco lom. Rupanya nyoe keuh gara-gara lahé Nabi, seulamat ubena ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong ka lahé geutanyoe, uroe nyoe ka na mak. Meunyoe meunan tanyoe syukur keupada Allah kareuna ka seulamat mak geutanyoe. Seulamat geutanyoe gara-gara lahé Nabi, tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi nyan. Meunyoe meunan tapeugét jalan Teungku, nyoe keuh saboh contoh Nabi Muhammad watée geubeurangkat dari kota Meukah menuju kota Madinah. Jadi dari kota Meukah Madinah nyan, meunyoe taék moto uroe nyoe Teungku, 7 jeuem iplueng. 7 jeuem moto ideh, jalan gét that Teungku. Ideh jeuet peuleueh jaroe jalan, hareuet lam lueng, sabab hana lueng. Di Arab hana lueng, ku taba plueng ju moto ngon aki jeuet taba. Adak teukeudi plueng ho laén meusi u luwa jalan keudeh, hana reuet lam lueng jih, hana lueng sabab ideh, sabab ideh hana ujeuen. Langka ujeuen, maka hana lueng, hana tutu jalan ideh. Plueng ju rrrr, puplueng nyang moto rayeuk-rayeuk nyan Teungku, 120 iplueng. Bak geutanyoe pane meuiga limong hai teumeung sa. Nyan 7 jeuem peurjalanan. Jadi, 7 jeuem peurjalanan antara Meukah dan Madinah, meunyoe tajak, ya, meusibanding ngon tanyoe uroe nyoe dari Banda Aceh, gampông lôn. Tualang cu 7 jeuem dah taék moto rayeuk malam. Jadi, Nabi Muhammad watée trok u kota Madinah, geukalon ureuëng Yahudi jipuasa. Awak Yahudi jipuasa, kon buleuen puasa. Buleuen Muharram. Buleuen Muharram, bak 10 Muharram, geuboh nan Asyura. Cit deungoe lé, nyoe tapeugah nyoe meunoe uroe nyoe Teungku, sabab di Aceh ka lahé aliran barô lom. Aliran Agaftar lé ipeugah bak koran. Ka na peungikut 50 droe. Nyoe aliran barô nyoe hati-hati. Itanyoe ata nyang ka na barô kon macam dum nyang golom gét seuleusai ka lahé lé laén. Rupanya hadirin yang berbahagia, ci neu nyoe geutanyoe, nyoe alasan geutanyoe tapeugét mulod malam nyoe. Enteuk soe-soe nyang kureueng ikab lam ulée neuh, tameureumpok laén nyang masalah ku. Taseuleusaikan ngon kitab, bék ngon bosoh, han seuleusai. Kan teungku han geutem meulhôi, kamoe ka beu-o buet meulhôi, ka lheueh meulhôi, meulhôi jameun, bék sampai trép ubak tuha meulhôi. Cit teungku, enteuk neubi alasan droeneuh, meusi alasan lôn hai lôb lam ulée droeneuh, lôn bi keuseumpatan untuk neuék neupeugah alasan droeneuh nyang hana tueng mulod. Nabi Muhammad geutanyong bak awak Yahudi, "Pakon ka puasa?" Sabab uroe Asyura, uroe keu-10 Muharram ipuasa. Nyoe meunyoe kon talôn peugah, enteuk talok kitab. Jeuet teungku kalon dalam kitab Ianah nyan. Jadi geutanyong lé Nabi, "Pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Kamoe uroe nyoe meupuasa kareuna uroe nyoe uroe lham Fir'aun." Uroe 10 Muharram uroe lham Fir'aun. Lham Fir'aun nyan gara-gara ilét Nabi Musa. Dan seulamat Nabi Musa. Keunan ku seujarah ilét Nabi Musa lé Fir'aun. Ibeudôh Fir'aun jilét Nabi Musa. Geubeudôh Nabi Musa ngon peungikot geukheun bak ureuëng nyang seutôt, "Hai, beudôh plueng." Beudôh plueng teumandum, watée plueng trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt, Ikheun lé peungikut Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa? Bak ikeue laôt ikeue." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peue ho tajak laôt ikeue? Grob lam ie." "Musa, hanjeuet lôn meulangue." Bak watée hanjeuet-hanjeuet meulangue ureuëng, neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa, pam, geupéh lam laôt. Teuplah laôt. Laôt Mirah ikheun ngon Laôt Mirah ya Arab. Tapi ka lheueh lôn jak baroesa Teungku hana mirah, lagée biasa cit. Nan sagai, mungken jameun. Lagée nan bak geutanyoe, nan gampông lewat Pantai Labu nyoe dari hideh lewat Pantai nyoe dari hinoe lewat Sampong Niep, alu ie putéh, enteuk tajak ie kuneng. Nan gampông sagai. Di Peureulak nyan na gampông tamong u dalam tanoh rata, enteuk tajak gampông bukét-bukét. Nyoe meunan cit, rupanya Teungku geucok tungkat lé Nabi Musa geupéh lam laôt, pam geupéh lam laôt, bum teuhah laôt. Jeuet jalan bak teungoh laôt. Watée jeuet jalan neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, tamong lam laôt." Beudôh tamong teuh Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak peungikut, "Soe nyang meuiman keu Allah dan Rasul, tamong." Dah tamong ju lam laôt. Plueng taju Teungku jeuet jalan bak laôt. Watée ka trok bak teungoh laôt, rupanya trok Fir'aun. Idong Fir'aun bak binéh laôt meutahe di kalon jalan Teungku. Ka na jalan bak teungoh laôt barokon hana. Meutahe itu ata hantom ieu. Ha, keutingat ingkon-kon Fir'aun dak pasal tanyoe tingat, ipane jalan nyoe. Barokon hantom na jalan nyoe anggaran thon padum. Peue péng PKPG peue ikheun talawé? Peue bantuan UNICEF mo? Peue jeuet na jalan bak teungoh laôt? Hai pike ieu Nabi Musa mantong ipat deuh Teungku, ikheun bak peungikut teuntra mandum, "Tamong." Beudôh tamong ju Teungku. Watée ka trok Nabi Musa blah rot déh, Allah neukheun bak Musa, "Musa, tungkat nyang na bak jaroe gata nyan cok péh lam laôt lom." Pam geupéh lam laôt, meusambong lam laôt lagée that. Watée meusambong laôt lagée that Teungku, Fir'aun hanjeuet meulangue. Nyan, keuleubehan ureuëng jak u laôt. Itanyoe tajak bak sikula, ipeurunoe biologi, fisika, kimia, kan? Olahraga. Meunyoe hanjeuet iéleumé meulangue Teungku, han keumah, han seulamat ngon biologi lam laôt. Rupanya ka hayeue that iéleumé meulangue. Ka keuh di Fir'aun hanjeuet meulangue, meulham itu. Ah, keu payah peugah bahasa Inggris aju na. Lham-lham timu. Teungoh lham-lham timu nyan. Rupanya watée timu jih Teungku teusut éh taku, basa geutanyoe meucunggok taku watée, iteubiet su lam babah. "Amantu bi Rabbil Alamin." Ma peue jeuet meunan su Teungku buhuk i. Ilang ie kiban buhuk i. "Amantu bi Rabbil Alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. I malaikat maut ka siap-siap keuneuk tarék nyawa. Geu ka meuiman. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé." Rupanya lham sigoe teuk, Teungku, watée lham plup timu sigoe teuk, iteubiet lom su. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ternyata iman jih hana geutueng lé, plueng maté. Geutarek nyawöng lé malaikat inan meukeurupuk-keurupuk lam ie nyan, lam Laôt Mirah, sehingga ipoh lé bakat hanyöt bak binéh pasi. Iteumeung lé ureuëng icok iboh balsem. Kon balsem cap lang, misalnya. Formalin meunyoe bahasa geutanyoe, iawetkan, jipeukreueh, jikeubah lam Museum Mesir. Sampoe inoe hat mantong lam Museum Mesir. Nyang keu meunyoe na reuncana neujak kalon, singoh neusewa becak, rak Takengon neujak. Lewat Sendang-Endang wét uneun. Nyang peureulée peugah nan teupeue lé. Nyang peureulée peugah maté Fir'aun seulamat Musa. Maka umat Nabi Musa ureuëng Yahudi. Peureuté Bani Israel nyan. Keunan Bani Israel nyang seurang Palestina nyan. Nan tupai droeneuh Palestina. Alah lewat cak bada wét wie. Nyan keuh peureuté umat nyan ku Bani Israel. Umat Nabi Musa, karena seulamat Nabi jih, meupuasa teuk. Hai walaupun nyan Nabi tanyoe cit, Nabi Musa keuh Nabi tanyoe cit. Han jeuet han ta-akui nyan Nabi teuh. Meusti soe nyang han patéh keu Nabi Musa Nabi tanyoe, dosa teuh. Wajéb patéh nyan. Teuma umat gobnyan ya, umat khusus umat gobnyan, umat Bani Israel. Bani Israel nyan Yahudi nyan teungku, karena seulamat Nabi Musa lam Fir'aun, maka ipuasa awaknyan. Syukur kepada Tuhan, seulamat Nabi jih. Nyan keuh neuseuôt lé Nabi Muhammad. Meunyoe awak kah ka puasa, leubeh utama kamoe ureuëng Islam, kheun Nabi. Leubeh utama lôn saudara mu ngon Musa, lôn puasa. Maka Nabi Muhammad pun geupuasa bak 10 Asyura. Geusunatkan kepada geutanyoe untuk tapuasa, untuk tapeurayeuk seulamat Nabi Musa. Geutanyoe tapeugah khauri Maulud, syukur geutanyoe karena seulamat Nabi tanyoe. Peue salah teuma? Peue salah meudub Yahudi jipeurayeuk uroe lahé Nabi? Mai seuôt lé ureuëng nyang kon aliran tanyoe, oh, berarti awak droeneuh lagée Yahudi. Nya, ya seuôt. Awak kah leubeh parah bak Yahudi, nunggu meu Yahudi tem peurayeuk, kah ngon tem peurayeuk. Uroe nyoe syukur kepada Allah. Syukur kepada Allah nyan kan macam cara syukur, boh lé. Jinoe meusti tapeugah nyoe cerita bid'ah Maulid Nabi. Tapi lôn sai ka lôn meucukot nyoe, teungku, nyoe meunoe nyoe. Jih nyoe risiko rayeuk tapeugah meunoe. Nyoe cit kana ureuëng SMN tu. Ureuëng SMN pakat meulhôi, peulakée preh macam. Meunyoe tapeugah nyoe cerita nyoe, teungku, nyoe ongkoh-ongkoh dakwah payah tapeuék. Brat di Aceh. Brat di Aceh mangat dakwah Jawa, teungku, hana risiko keu di Aceh. Nyoe di Aceh nyoe cit lakée poh tu, aneuk-aneuk bom lakée tiek watée. Teuntang jih mantong turi aneuk bom, itu nyang hana turi. Buka cit deungoe lé. Uroe nyoe meusti bid'ah geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyoe keu ulang tahun, bahasa jih ulang tahun. Ulama-ulama dum nyang meulinggai-meulinggai geupeugah ulang tahun. Itanyoe treb-treb sigoe teungku kana ulang tahun di Samalanga, soe ulang tahun? Abon almarhum Abdul Aziz, Abon Abdul Aziz. Abon Samalanga, almarhum Allahumma ghfir lahu, tabeudôh tajak keudeh ulang tahun. Treb-treb sigoe tanyoe na ulang tahun abu-abu dayah meusi inoe, inoe meusi bak tanyoe bak Darul Istiqamah nyang pat. Almarhum Abu Kasim TB, kon gurée tanyoe mandum. Na cit ulang tahun. Ma meunyoe ulang tahun nyoe han jeuet tapeugét, ulang tahun Nabi han jeuet peugét, leubeh parah ulang tahun nyang tapeubuet lé tanyoe. Uroe nyoe artis-artis dum ipeugét ulang tahun. Na nyang lam peunjara ulang tahun gara-gara idrop, lam peunjara ulang tahun. Nyoe ulang tahun artis-artis uroe nyoe teungku. Nyang meusi jangankan artis lôn peugah, ureuëng-ureuëng nyang na péng bacut uroe nyoe kan, oknum-oknum pejabat nyang aneuk-aneuk oknum pejabat nyang na péng bacut nyang peugah ulang tahun. Nyan meusi teukeudi ideh tinggai di Medan tinggai. Nyan meunyoe di Medan tinggai teungku peugah ulang tahun bloe kueh bolu saboh lam raya. Meunyoe ideh bika Ambon nikheun. Ya, i Medan bika Ambon. Ma meunyoe tanyoe tinggai inoe teuntée adé kak na dah bloe. Bloe adé kak na saboh nan. Meunyoe hana geumadé kak na, kadang na kak la kan, soe nyang madé nan. Kadang kak mah. Ha, tu oh lalau jeun ni madé awak nyan. Ha, bloe bika Ambon, bloe kueh bolu, tanyoe bloe coklat, bloe Ceres Play. Watée nyan teut lilin. Teut lilin teuk meu-20 neuk yub balon. Nyoe ulang tahun nyang ka ipeubuet lé ureuëng tu. Ci neueu teuk soe parah ulang tahun nyan ngon ulang tahun Maulud Nabi nyang geupeugah lé ureuëng gampông nyoe malam nyoe. Lheueh teut lilin dong keulileng ramé-ramé. Kheun lagu nyang hana muphom geutanyoe, mumakna kadang hana teupeue tapi jeuet takheun. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tamah ngon lagu droe teuh. Panjang umurnya, panjang umurnya. Nyan meunyoe hana meulingai singoh. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya. Hai ulang tahun. Tiup lilinnya. Nyang lampah bèk lilin tapeuduek, listrik tapeuduek. Peuduek listrik saboh binoe rayam takheun teuk, tiup listriknya, tiup listriknya. Meunyoe lagu nyan takheun nyan na ureueng seuôt di likot meudua blaih droe, teuset lidahnya. Hai listrik tayue pajan leuen, kon maté PLN baru maté, atau maté geutanyoe. Bèk ilèe, nyan hana soe peugah bid'ah. Na bid'ah peue hana? Lôn tanyong bak droeneuh nyang ka trép udép nibak Bireuen, bèk ilèe, almarhum Abu Kasim neuturi nyan. Tumin Blang Bladeh na neuturi. Na tom geupeugah nyang ata nyan, bak tu na tom neujak ulang tahun tu, happy birthday to you. Nah. Hana geupeubuet lé tu. Tumin hantom geupeugah ata nyan, Abu Kuta hantom, Abu Paloh Gadeng hantom, almarhum Abu Kasim TB hantom geupeubuet nyan. Abu Awe Geutah jameun hantom geupeugah ata nyan. Teuma ka ipeugah lé ureueng uroe nyoe nyan, peue hana parah. Peue kon bid'ah? Nyan pakon hana soe protes. Keupeue cit tok bak Maulud Nabi nyang na ureueng peugah bid'ah? Peue kok bangai gobnyan? Hana geutu'oh. Peumikiran geuh lé antina lé tiang itam putéh nyan TV, TVRI Medan tu. Uroe nyoe bèk taeu Maulud ilèe, bèk meudawa keu masalah Maulud. Neueu peue ata nyang ipeulaku bak Maulud nyan. Uroe nyoe Maulud nyan nyang peurtama tapeugöt khanduri geutanyoe tabi bu aneuk yatim. Bi bu aneuk yatim nyan na geuyue lam agama. Ubé raya ayat ara'aital ladzi, meuhanan tu, oh, tiep uroe ureueng baca. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na tatusoe peundusta agama kheun Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureueng nyang han item peureumeun keu aneuk yatim. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Hana item bi makanan keu fakir miskin, aneuk yatim. Nyang keu nyan peundusta agama. Maka nyang geupeulaku dalam Maulud geubi bu aneuk yatim. Nyang keu nyan tanyoe geusantun aneuk yatim lom. Pi peurintah agama nyan. Nyang peurtama, nyoe nyang terkandung di dalam Maulud nyoe. Bèk salah-salah. Nyang keudua, nyang terkandung di dalam Maulud nyoe, seulaén geutanyoe tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, meuseulaweuet. Imeudike bunoe nyang meuseulaweuet. Man meuseulaweuet hana geupeurintah lé agama. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah geumeuseulaweuet. Meunyoe geutanyoe hanjeuet meuseulaweuet, uroe nyoe ka talawan Allah. Malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka geupeurintah, "Ya ayyuhallazina amanu, hai ureueng meuiman, meunyoe ka patéh keu Allah ngon Rasul, sallu alaihi." Meuseulaweuet lé gata keu Nabi. Nyan, maka nyang ipeubuet lé ureueng nyoe meuseulaweuet. Peue ata nyang dasar hareuem, peue ata nyang jeuet keu bid'ah, sesat peue ata, cit teungku peugah sigoe meujeulaih. Dan meunyoe taeu tanyoe bèk bagah that teupeungaroh, teungku, ban na ureueng peugah hanjeuet khanduri Maulud. Bèk neudeungoe ureueng nyan, ureueng-ureueng bak keudè peugah bèk na deungoe. Ijih meunyoe gobnyan beutôi, gobnyan beuhe, ci ék keunoe ateueh nyoe peugah. Peugöt lagèe dakwah lagèe geutanyoe cit, dong ateueh podium peugah bak dakwah. Jak komentar ka seupôt, jak malam, teuk malam. Na nyang keuneuk peugah bahwa hanjeuet khanduri Maulud. Na beuhe meunan. Meunyoe beuhe jak peugah nyan bid'ah. Peue beuhe nyan? Pakon kamoe beuhe meupeugah dakwah malam nyoe? Karena menganggap nyoe beutôi dan na dali-dali dan geupeubuet lé ulama. Tumin di Blang Blahdeh geupeugah khanduri Maulud. Nyoe meunyoe taeu nyang toe-toe inoe, tabalek keue keunan, Ayah Min Cot Trueng geupeugöt Maulud. Abati Babah Buloh geupeugöt khanduri Maulud. Abu Kuta geukhanduri Maulud. Di Samalanga walét Sasanon geukhauri mulod, walét Nu geukhauri mulod. Ureuëng nyan ka geuakui lé ureuëng Aceh ulama. Neuseuôt lé droeneuh, "Nyan ulama, neujak lét ma neujak." Cit tunyok ulama droeneuh nyang beutôi. Kamoe ureuëng Aceh nyan ka meuakui kamoe 100% nyan ulama. Meunyoe droeneuh hana neupeugah nyan kon ulama, berarti droeneuh cit kon ureuëng Islam, hana turi ulama. Ubena ulama di Aceh uroe nyoe geukhanduri mulod. Meunyoe meunan teungku nyan hadih, nyan ayat, hana payah tanyong lé. Meusi tanyong uroe nyoe bak droeneuh, toh hadih khauri mulod, neujaweueb laju, hadih khauri mulod tumin blang beuladeh. Meusi jaweueb nyan ureuëng, hanya keu keunan kajak pakai tanyong bak kèe lam ma keuh. Toh hadih khauri mulod walét Sasanon jeuet peugah. Meunan ju jaweueb. Tanyoe uroe nyoe teungku reutak tanyoe bèk jak tanyong hadih, jak tanyong ayat nyan. Itanyoe tanyong bak tanyoe Honda kredit padum yum. Peue jak tanyong hadih ayat reutak tanyoe. Tanyoe uroe nyoe teuh tajak bak khanduri gob teungku bèk le that peue teumanyong. Tajak bak khanduri gob, ban ta-eu gob tagun, ka tagun si kaméng, tatanyong, "Nyan peue na neuboh, na neuboh bungong lawang kléng, na neuboh kunyét, na neuboh campli, keupeue tanyong nyan?" Tugaih tanyoe ha babah uet hai limpap hai. Peue jak tanyong gob teumagun nyan? Eh, neu'ut, neu'ut, hai neu'ut, ya lét ma neuh. Nyang bèk neuk pasoe lam kasét di droeneuh bang. Ha, nyang meunyoe neupeugét kasét payah bayeue 70 juta. Meuhana kutuntut bak KPK di Jakarta kujak. Nyoe brat. Kon watèe peureulèe rekam teuk tarekam palaén. Tapeugah haba beugöt teuga. Meunyoe ijok péng 70 juta, soe han tem. Jak jok péng 70 ribèe, pane jak tueng. Ya, awaknyan meugasu-gasu lagu kasét, ikèe ka teusét lidah aku. Buka. Cit deungö lé, ho ka iplueng ceurita. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bèk jak tanyong lé hadih ayat nyan. Tanyoe uroe nyoe ata nyang kana nyang uet laju, pajoh laju, insya Allah jeuet keu ubat. Hana nyang meuracon ureueng ka pajoh. Namphom dalam peugah hana meuracon. Ubena ureueng nyang ka geupeugöt mulod jameun keu jameun hana nyang bandum beutôi teungku, beutôi, insya Allah beutôi. Hana nyang salah lom. Nyang hanjeuet cit bak kon ureueng nyang hana roh ngon ulama, meugeuturi ulama tan bak pesantren hantom geujak, nyang keuh gobnyan nyang peugah hanjeuet khauri mulod. Nyang peue ka ujeuen lom? Ha? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Hana peue, hana peue neuduek ju. Insya Allah hana peue-peue. Abéh dakwah duek ujeuen. Nya. Hana peue neuduek ju. Soe-soe nyang keunong ujeuen malam nyoe meusti teukeudi keunong roh ujeuen nyan, meunyoe na sakét, geupupuléh sakét Tuhan. Ya. Nyang hana paih mata u langét neueu eunteuk peungeuh mata-mata. Nyoe hana patéh droeneuh. Buka. Ah, tapeugah lom. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, meunyoe untuk tabuktikan syukur geutanyoe keupada Allah, aci neueu lôn meupeugah uroe nyoe, takhanduri. Nyoe syukur keupada Allah, nyoe ka tangkabi geuwoe. Nyoe woe ju keudeh mandum hai. Allahumma hawailana wa la alaina, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, bi barakati Makkatil Mukarramah, wa bi barakati Madinatil Munawwarah, ya Allah, fastajib du'aana, ya Allah, bi barakati maulidin nabi, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hana peue-peue. Geutanyoe tapeugöt khanduri mulod. Tanda syukur geutanyoe bunoe tapeugah karena lahé Nabi teuh. Ureueng nyoe syukur teungku kan contoh. Sidroe ureueng geupeugöt rumoh barô, tabloe rumoh barô atau tapeugöt. Watèe tawoe rumoh barô kan tapeugöt cit khanduri teungku. Nyang tapeugöt khanduri rumoh barô nyan kan tanda syukur geutanyoe ateueh nikmat nyang ka geubri lé Allah pada tanyoe. Sidroe ureuëng geujak u blang, ureuëng jak u blang. Ureuëng jak u blang watée geuneuk treun blang geupeugét khanduri blang. Maka ureuëng blang nyan ka syukur geutanyoe keupada Allah karena geubi padé blang. Tapeugét khanduri, khanduri blang. Ijih na khanduri teungku nyang jeuet keu hareuem, bék salah. Meusi khanduri blang. Nyan khanduri blang hana hareuem. Nyang hareuem khanduri keu blang. Nan teupat beda. Khanduri keu blang nyang hareuem. Teuh cuntoh khanduri keu blang, tapeugét khanduri tajak peuduek bak teungoh blang, hana meusoe pajoh pih, nyan nyang hareuem. Nyang kheun khanduri keu blang. Lagée seumacam awak Jawa keunoe ipeugét na saboh keupeurcayaan awak Jawa teungku, cok lam talam boh boh kayée, boh boh apel, boh manok panggang, beulukat kuneng, beudôh peuduek bak-bak kayée bak teungoh blang keudeh. Ikheun lé awak Jawa sajen. Keunan sajen? Nyan sajen bahasa Jawa, bahasa Aceh sajen. Berarti sa ureuëng nyan ngon jen keuneuk peugah. Awak Jawa ikheun sajen, karena bahasa jih, bahasa nyoe sajen. Nyan nyang hareuem nunggu. Takhanduri keu blang nyang hareuem. Adapun khanduri geutanyoe rasa syukur karena ka geubi padé lé Allah. Nyoe ka geuwoe sang. Bék ilée teungku bah tinang ureuëng nyan, nyan hana geuteumeung deungoe. Insya Allah hana peue-peue. Tamong ie tu. Tulak keunoe lom. Hai, tamong ie tu. Buka, buka, hana peue, insya Allah hana leubat. Meunyoe dubnoe teungku lôn jamin hana leubat. Meunyoe dubnoe, meunyoe leubat lom pat jeuet. Meunyoe dubnoe pane leubat. Geutanyoe tapeugét khanduri blang teungku, nyoe nyang ka geupeulaku lé ureuëng Aceh. Khanduri blang geutanyoe lheueh tapajoh khanduri lam blang. Tahôi aneuëk yatim, tahôi ureuëng gasien mandum pajoh bu na lam blang ramé-ramé kan. Ah lheueh tapajoh khanduri tameudoa. Geumeudoa teungku imum takheun amin lé geutanyoe walau hana tateupeue makna geutanyoe. Peudoa kheun, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, wa in kana fis samai fa anzilhu, wa in kana qalilan fa kasirhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu, wa in kana haraman fa tahhirhu, bi rahmatika ya arhamar rahimin." Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu, tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe ya Allah, fa akhrijhu, neupeuteubiet ya Allah." Nyan tapeugah bak Tuhan. Meunyoe rezeki kamoe lam bumoe neupeuteubiet ya Allah, bék sampai kamoe payah lôb lam bumoe. Tanyoe peuteubiet rezeki lam tanoh, bék tanyoe tamong lam tanoh habéh rezeki teuh. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Meunyoe i langét neupeutreun ya Allah. Wa in kana ba'idan faqarribhu. Meunyoe nyang jaoh neupeutoe ya Allah. Nyang peugah bak Allah. Jadi nyan doa ngat mudah rezeki. Tapeugah meunyoe jaoh neupeutoe ya Allah, bék jaoh that bak kamoe jak lét-lét rezeki. Tayue peutoe bak Allah. Allah Taala cukup le cara geupeugét. Rezeki geupeutoe lé Allah. Nyang leubeh-leubeh meunyoe tanyoe takwa keupada Allah, rezeki cit ka geujamin lé Allah. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, hana deungoe tang nyoe. Satu. Meunyoe meuceukat keu masalah rezeki, nyoe lôn peugah masalah saboh ceurita teungku teuntang rezeki. Meunyoe hana patéh, hana masalah. Tapi neuwoe teuk neucép-cép ilée, neupike-pike nyoe dah lôn peugah. Hai. Geuceurita lam saboh kitab, sidroe ureuëng jameun cukup sufi ureuëng nyan. Ureuëng sufi. Nan tu'oh ureuëng sufi, ureuëng saleh that. Ureuëng saleh that teungku, geuduek i rumoh geumeuratéb keudroe geuh. Meuratéb sabe-sabe la ilaha illallah, beuzikir macam keudroe di rumoh. Bak saboh malam Teungku, ikheun lé peurumoh geuh. Bèk lé nyoe lakèe buet hana jadi geuh. Beudôh lé, plueng lé, duek lé. Nyoe ni awak, ni awak ju keudeh mandum ka meuhat peugah haba keunoe ju keu mantong. Ka lheueh lôn peugah insya Allah han ujeuen, ni ran bak hana patéh haba gob. Keuramat ku hana, tapi doa ku geutueng lé Allah sigoe-goe. Ka lheueh tapeugah habéh dakwah enteuk, nyan habéh dakwah, bagah-bagah nyoe ujeuen habéh dakwah. Nyoe kalau habéh dakwah, peue asai ujeuen. Buka, sidroe ureueng sufi teungoh lôn peugah tanyoe Teungku, bak saboh malam geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang," meunyoe basa geutanyoe. Ka neujak lé nak mita raseuki. Peue neuduek i rumoh sabe? Droeneuh hana neujak-jak nyang mita raseuki. That meutakeh beu-o neuh. Beu-o that droeneuh. Ka keuh kareuna ikheun-kheun lé peurumoh lagèe nyan Teungku. Bak saboh malam geumeuratéb hana pre-pre. Teungoh geumeuratéb-meuratéb, rupanya teungeut geuh. Agak storing biu su-son. Ya, ka. Jadi, rupanya Teungku ka keuh si bak saboh malam meugeumeulumpo teuk. Geumeulumpo, geupeurintah lé malaikat geuyue jak bak saboh blang, meunyoe basa tanyoe bak saboh blang, na bak kayèe maté sibak. Diyueb bak kayèe maté nyan geuyue kueh lé malaikat, geuyue cok dua boh tong. Saboh tong péng pirak, saboh tong péng dirham. Péng méuh. Jadi saboh tong méuh, saboh tong pirak. Ka keuh rupanya Teungku preuk teukeujot geuh. Watèe teukeujot teuingat geuh ka hana nyoe nyang kadang lumpo jén puwot-wot. Rupanya malam singoh geumeulumpo lom ata that. Sehingga secara singkat, lhèe malam meuturot-turot ata that geulumpo. Watèe geulumpo lhèe malam Teungku, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, lôn ka lhèe malam kulumpo, bahwa iyueb bak kayèe lam blang, iyueb bak kayèe gampông Beularat nan, iyueb bak kayèe maté, na tong dua boh, saboh tong pirak, saboh tong dirham, péng méuh." Geukheun lé peurumoh geuh, "Hai bang, kadang nyoe nyan. Neubeudôh neujak lé neujak kueh. Kadang cit raseuki geutanyoe." Geubeudôh ureueng sufi nyoe Teungku geucok cangkôi, nyoe basa tanyoe, geucok cangkôi geupeuduek bak bahô geuteubiet di rumoh. Watèe geujak Teungku sekitar 20 boh langkah geujak, teuingat geuh keu ayat Tuhan lam Quran, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." "Wa fis sama'i rizqukum," di langit itu, meunyoe kheun ureueng beuet, sabet di langit itu rizki kamu. Rizki gata di langit. "Wa ma tu'adun," dan sudah dijanjikan oleh Allah. Jadi watèe teuingat geuh keu ayat nyan rizki langit dan ka lheueh geujanji Tuhan, geubeudôh geugisa geuwoe. Watèe geuwoe geucok cangkôi pum geusumpok. Geutanyong lé peurumoh geuh, "Hana neujak lagoe?" Geujaweueb lé gobnyan, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun," rizki langit, peubuet takueh i bumoe keu ilhab teuh. Geubeudôh geutamong u dalam, geujak tui seumayang, geujak seumayang lom. Geukheun lé peurumoh geuh, "Mubuet." Peuturot laju ngon boh meusabah nyan, i gob boh anggô ipajoh. Droeneuh gadôh puta-puta boh meusabah nyan. I gob ureueng laén ka ipajoh mangat-mangat, ayam penyet. I tanyoe sang ma ayam meuseupet ngon manok meuseupet ngon honda teuma pajoh. Gadôh ngon la ilaha illallah. Rupanya Teungku peurumoh keucewa. Keucewa keu lakoe geuh kareuna lagèe nyan lakoe. Geubeudôh peurumoh geujak bak ureueng sampéng rumoh geujak duek-duek. Watèe geuduek-duek bak ureueng sampéng rumoh geupeugah ceurita nyan. Di lakoe lôn geumeulumpo lhèe malam meuturot-turot, bahwa bak teungoh blang jih na bak kayèe maté sibak. Diyueb bak kayèe nyan na dua boh tong, saboh tong péng pirak, saboh péng méuh. Ka lheueh geujak sikara, geutem woe lom. Cukôp meutakeh beu-o geuh. Di ureueng inong sampéng rumoh nyoe kareuna geuceurita meunan, geutanyong laju, "Pat bak kayèe nyan?" Lam gampông nyang 14 rat nan. Dak pasal tanyoe pat icureh barô. Man bak blang tah. Geutanyong laju-laju. Nyan bak blang Sileman dak pasal tanyoe. Nyang na bak Teumeureu Raya nyan. Rupanya geubeudôh ureueng inong sufi nyoe geuwoe di ureueng sampéng rumoh nyoe meugeuceurita teuh bak lakoe geuh. Ai ho neuh. Di teungku nyan lhèe malam meuturot-turot geulumpoe bahwa yub bak kayèe maté na dua boh tong. Saboh tong pirak, saboh tong meuh. Ka lheueh geujak si Karauh geuwoe lom meunan jadeh geujak. Meunurot droeneuh kiban? Geukheun bak lakoe. Geuseuôt lé lakoe ureueng sampéng rumoh nyoe, "Hai, tabeudôh tanyoe, tajak ku kadang cit raseuki tanyoe bah geulih keulike dan." Geubeudôh ureueng sampéng rumoh nyoe teungku geucok cangkôi geujak ju dua ngon peurumoh. Watèe geujak bak teungoh blang geuteumeung bak kayèe maté nyan meugeukueh teuk. Geukueh. Meunan deungoe nyoe. Ujeuen pih karu, droeneuh tarek uroe pih karu. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik. Watèe neubi dot ngon neubi dik, hai tem seungab neucok neugiduek. Hah? Pane maté manok saboh-saboh umpung giduek aneuk hana maté. Nyang ka iba tong lom, lakèe seudeukah, neujok ju keu meulasah. Keu meulasah, keu meuseujid, keu meulasah. Ya, neujok. Bukai lé. Nanti nyoe teungoh neuceurita masalah rezeki. Nanti tapuwoe keu ceurita mulod nyoe. Rupanya teungku di ureueng nyoe geubeudôh geujak, nyang ureueng-ureueng sampéng rumoh ureueng sufi bunoe, geubeudôh geujak, geujak kueh teuk, geukueh, geuteumeung dua boh tong. Watèe geucok dua boh tong teungku teungoh malam dua ngon peurumoh geucab ban geubeuet tong dua boh, uma kok seunang até. Geukheun bak peurumoh ci buka. Watèe geubuka teungku teunyata saboh tong kala i dalam. Geubuka saboh tong teuk uleue i dalam. Saboh tong kala, saboh tong uleue. Keucewa ureueng buka nyoe teungku, palak geuh, geukheun lé ureueng buka nyoe. Nyoe basa geutanyoe teungku lang ma geuh. Sulet that teungku nyan. Geupeugah meuh i dalam. Rupanya bak geupeugah rezeki, padahai meunyoe jadeh tacok, jadeh habéh rezeki teuh. Uleue ngon kala i dalam. Bum geutôb tong. Geukheun bak peurumoh, "Beuyak tawoe." Geukheun peurumoh, "Yak teuk, cok tong saboh i gata. Lôn saboh." Geuseuôt lé peurumoh, "Keupeue tapuwoe teuma uleue ngon kala, peue keupeue puwoe tugaih gata? Tatiek ateueh rumoh ureueng malém nyan." Geucok tong ngon nyang dua boh tong nyang uleue saboh kala saboh teungku geuék ateueh bak kayèe manyang sampéng rumoh ureueng sufi nyan. Dari ateueh u ateueh bak kayèe geudong geulambong ateueh rumoh, bum geutiek dua boh tong u dapu rot. Teuma rumoh jameun teungku ka hana bubong seng. Geureubam-geureubum rot tong dua boh keudeh u dapu. Watèe meugeurubum raya that teungoh malam, di ureueng inong sufi nyoe teungku geupeugah lakoe geuh, "Bang, hana kuteupeue meugeurubum raya that lam bak dapu." Geukheun lé lakoe, "Ci jak kalon." Watèe geujak kalon teungku rupanya saboh tong meuh, saboh tong pirak. Geukrieb ubit raya geupeugah bak lakoe, "Bang, nyang saboh tong meuh, nyang saboh tong pirak." Geuseuôt lakoe, "Cok." Nyan kheueh, "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rezeki langét, kon i bumoe. Nyata i langét rot, cok. Teuhah babah peurumoh. Geukheun lé ureueng sufi nyan, "Beutateupeue lé gata, nyan tong nyan saboh tong kala, saboh tong uleue i dalam. Ka lheueh kueh lé gob, tapi kon rezeki gob, beuh, rezeki geutanyoe maka trok u rumoh tanyoe." Nyan. Maka ateueh dasar nyoe teungku lôn tuan uroe nyoe insya Allah yakin that-that keu rezeki lôn geutanggong lé Allah. Panitia saat nyoe mugreb geutelepon lôn sang 70 goe na teungku. Hana kucok HP ku, ureueng HP keudroe ku. Tinggai ku, meunyoe rezeki lôn teutam ku. Rupanya trok keunoe bibit rezeki lôn. Awaknyan meusidroe hai jeuet pajoh khauri gohlom trok lôn. Pakon rezeki lôn geutuléh inoe. Nyan, meunyoe meunan rezeki geutanyoe ho nyang tajak teutab rezeki geutanyoe. Maka nyoe keu lôn peugah bunoe tapeugét khanduri blang, nyan tanda syukur keupada rezeki karena geutanyoe ureuëng meublang, geubri rezeki lam blang Tuhan. Maka tapeugah khauri bunoe. Baca doa lagée lôn peugah tanyoe, "Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe rezeki kamoe di bumoe, ya Allah, fil ardi, dalam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu, meunyoe i langét neupeutreun, ya Allah. Wa in kana qalilan fa katsirhu, meunyoe niet neupeule. Wa in kana ba'idan fa qarribhu, meunyoe jaoh neupeutô, ya Allah. Geutamah hai Teungku Imum, "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Nyoe nyang bék salah boh makna. "Wa in kana haraman," meunyoe hareuem neupeuhaleue, ya Allah. Bék sampai watée neukheun nyan jak drop bui. Hai sabab bui hareuem. Le ureuëng na nyang geudrop bui, geumat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe ka hareuem, ya Allah. Fatahhirhu, fatahhirhu, ya Allah. Neupeuhaleue, ya Allah, neupeuhaleue. Nyan maté geutanyoe, maté bui-bui han ka haleue. Teuma peue cit makna "wa in kana haraman", meunyoe hareuem neupeuhaleue? Meunoe Teungku, geutanyoe jak u blang beda ngon ureuëng jak u neuheun. Ateueng neuheun ubé-bé raya Teungku jijak moto, ateueng blang meuhonda jijak. Watée tapula padé Teungku cukôp rapat-rapat ngon binéh ateueng. Padé gob watée masak angén reubah lam blang tanyoe. Atawa padé geutanyoe leubah lam blang gob, meumeucucut teuh padé. Watée takeumeukoh Teungku sab nyan, geutanyoe ngon sadeueb tateumok, sab tateumok, meutarek ata gob dua boh mu ka itamong lam seunibai geutanyoe. Nyan ka hareuem Teungku. Meutanyoe ka hana taturi lé nyang teuh ata gob. Nyan keuh nyang model lagée nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," ya Allah, kadang roh ka hareuem, fatahhirhu, neupeuhaleue, ya Allah. Roh padé gob dua bak lam seunibai tanyoe. Nyan lagée nyan peugah, bék "wa in kana haraman" sadeueb itamong lam blang gob. "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyan kan fatahhirhu, patah takue dipoh lé gob. Bék ôk jih sagai. Meunyoe meunan, ureuëng jak u blang geupeugét khauri blang, ureuëng geubloe rumoh barô geupeugét khauri rumoh barô, ureuëng nyang na dara barô geukhanduri keu dara barô geuh. Hai peugét meukawen keu khauri dara barô. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Neu ureuëng jak u laôt sithon-thon sigoe keubeue geusi. Nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Nya, kan bék ôk sagai jih. Beda Teungku, meuseujid ngon keu meuseujid nyan beda. Meusti sidroe ureuëng geuwakaf, "Nyoe tanoh lôn, lôn wakaf meuseujid." Meuseujid, nyan meuseujid payah peugét meuseujid nyan. Hanjeuet peugét laén. Hanjeuet peugét meulasah nyan. Uroe nyoe keu le that di Aceh, meulasah peugét keu meuseujid dudoe. Watée ka gét meulasah dudoe ka balek keu meuseujid nyan jeuet. Han patéh Teungku jak lom bak tu jih Teungku jak. Hanjeuet balek nyan. Meunyoe tabalek, nyan dosa. Soe dosa? Panitia nyang payah tanggong dosa. Nyan rampok kira. Sebab geuwakaf keu meulasah, keupeue jak peugét meuseujid. Ji wakaf meunurot isyarat lé si wakif. Meunurot ureuëng nyang wakaf, ho geusyarat. Meunyoe geupeugah keu meuseujid, keu meuseujid. Nyan hanjeuet balek-balek wakaf. Wakaf nyan maté, Teungku. Wakaf lam Quran kan teudong, meusti kan? Meusti tawakaf. Keu maté. Nyang keu wakaf maté, maté pat nyang ipeugah inan ju. Nya meunan. Bék balek-balek jih. Maka hadirin yang berbahagia, ya ke? Teungoh lôn peugah tanyoe, tapeugét khanduri keu laôt. Ha, meusti meunoe, lôn peugah lé keu meuseujid meunoe. Wakaf nyoe meuseujid. Na ureuëng geuwakaf keu meuseujid, nyan beda. Nan doa wakaf keu meuseujid. Ureuëng na bak-u, na bak-u geukheun, nyoe bak-u nyoe lôn wakaf keu meuseujid. Nyan makna jih hasé woe keu meuseujid. Kon bak-u nyan keu meuseujid, bék jak dong seumayang Jumat teu bak-u teuk. Na muphom meuta lôn peugah, na meucawa bak lôn peugah lé. Ah, nyan beda kan? Wakaf nyoe meuseujid, tanoh nyoe lôn wakaf beu meuseujid, peugét meuseujid. Nyan payah peugét meuseujid bak tanoh nyan. Lôn wakaf tanoh nyoe keu meuseujid, artinya hasé woe keu meuseujid, tawakaf tanoh blang nyang woe keu meuseujid. Bék tajak seumayang Jumat bak tanoh blang, lam blang tadi. Ah, nyoe bak-u lôn wakaf keu meuseujid, nyang hasé boh u nyan woe keu meuseujid. Bék jak dong ureuëng azan ateueh bak-u teuk. Ya, meunyoe meunan khanduri laôt tanyoe, sidroe ureuëng khanduri laôt, nyang hanjeuet khanduri keu laôt, nyan nyang hareuem. Meunyoe khanduri keu laôt, nyang model lagée di Bali keunan. Di Bali kan, si keubeue-keubeue cok keubeue atau saboh, peuduek lam jalo tulak u laôt, nyan nyang cukup aneh. Keubeue tatulak u laôt, meu i gampông hana pat meurot, pat tayue meurot i laôt. Meu i gampông, tang ka iwét-wét keubeue na itoh jak, ka itipék bak gamba lé awaknyan, na itoh peugét lé. Ha, atau sie keubeue pasoe lam jalo tulak u laôt keudeh, nyan nyang hanjeuet ku. Nya model awak-awak Hindu lagée nyan. Meunyoe meunan tapuwoe teuh bak dasar bunoe, meunyoe meunan geutanyoe tapeugét khanduri Maulid Nabi berdasarkan syukur kepada Allah karena ka lahé Nabi geutanyoe. Dubna keulebihan taperingati lahé Nabi. Nyang meusti teukeudi hanjeuet tapeugah. Ka. Cuba Teungku lop kitab. Nyoe ata na lam kitab. Meunyoe geutanyoe tapatéh keu kitab. Meunurot geupeugah lé Sarasukti, sidroe ulama Teungku geukheun lam kitab, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat lam até jih, jijak bak saboh teumpat. Nyan lagée tanyoe malam nyoe, ya kan? Soe mantong jikasat lam até ijak bak saboh teumpat. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi." Bak teumpat nyan ibaca ceurita Nabi. "Faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Sungguh ureuëng nyan ka geukasat geujak bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan. Nyang contoh lagée tanyoe bak tajak malam nyoe. Nyoe neujak i rumoh bunoe, hai, watée neujak i rumoh keunoe peubuet neuh. Neujak kalon lôn. Rugoe. Rugoe. Meusti neujak kalon lôn keunoe rugoe. Tapi watée neujak bunoe, kan ipeugah meunoe lé ureuëng peugah. Watée jak komentar seupôt. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam di Cureh. Ada kami adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh singa podium saat ini, Teungku Abdul Wahid. Nyang teubayang singa podium ubé raya ureuëng. Awak komentar. Tapi beutateupeue lé tanyoe, nyan awak komentar nyan cukup raya pahala. Raya pahala. Pakon? Nyan teumasok dakwah. Makna dakwah, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Ajaklah manusia kepada jalan Tuhan dengan kebijaksanaan dan dengan nasihat nyang gét. Pakat ureuëng bak buet gét nyan dakwah. Sidroe ureuëng tukang azan di meulasah atau di masjid, itu hakikatnya pendakwah. Pata dakwah geuh nyan geuhôi ureuëng bak seumbahyang. Hayya 'alas shalah. Nyan bahasa Arab. Meunyoe taboh ngon makna geutanyoe peue ta? Jak taseumbahyang. Ka meunan? Jak taseumbahyang. Hayya 'alas shalah. Jak taseumbahyang, bék lé lam blang. Hai tantang meunyoe tasambong ujong. Ka meunan, buya hai taseumbahyang. Meunyoe meunan kan pakat gob bak buet gob, nyan pendakwah, ureuëng azan. Meunyoe meunan ureuëng komentar nyan, ureuëng dakwah, ureuëng komentar keu dakwah, nyan dakwah. Nyan pahala geubri lé Allah. Ma meunyoe ureuëng komentar keu bola, apa ki lé, nyan cit nyan pikiran tu. Ureuëng jak pakat gob untuk nonton bola, keunan teuseupôt cit nyan. Kepada pengunjung Sekulik Gundar di sore hari yang berbahagia ini akan berhadapan di kesebelasan antara dua kesebelasan Cureh Baruh melawan Cureh Tunong di lapangan Cot Gapu yang akan diperkuatkan oleh pemain-pemain yang tak asing lagi, Marwan yang sengaja kami undang dari Pantai Raja dan juga akan diperkuatkan oleh Sopian yang berasal dari Kutaraja Banda Aceh. Saksikanlah di jam 3.4.30 hari ini di lapangan Cot Gapu, ya, dengan harga tiket 7.000 rupiah. Nyan ngon awak meu'en bola, awai awak komentar tamong nuraka. Hana beutôi? Meu'en bola ku raya dosa ngku. Ku raya dosa. Awak bantu nyang jok lapangan meusti geubi tanoh untuk meu'en bola, nyan cukup raya dosa. Nyang bantu-bantu peugöt stadion nyan, uma ku raya dosa. Pakon ku? Sebab bak bola nyan maksiat rayeuk. Kok raya dosa bak meu'en bola. Nyang peurtama, ureuëng meu'en bola ipakèk luweue puntông. Na tom ureuëng meu'en bola pakèk ija krông. Tho nyang ka ilham. Kecuali bak dayah meu'en nyan meu'en pura-pura kan. Awak sôk siluweue puntông, ureuëng buka aurat. Buka aurat dosa rayeuk. Buka aurat dosa rayeuk. I geutanyoe ureueng inong ibuka ulèe beungèh teuh, ureueng inong sôk luweue puntông beungèh. Itanyoe agam tasôk luweue puntông. Ureueng nyang sôk luweue puntông dosa rayeuk. Ureueng nyang peubuet dosa rayeuk han jeuet keu wali nikah. Pasék huköm. Meunyoe kon Pak Gurèe dum yub. Pasék. Iseuôt lé awak meu'en bola, "Hai Teungku, ulôn hana kupeunikah aneuk ku, gohlom na aneuk, gohlom kumeukawen." Hai, meusti teukeudi maté yah geutanyoe, adoe geutanyoe aneuk meukawen. Soe dong wali? Tanyoe agam. Apa tadong tanyoe? Peue na reuncana hana peukawen adoe teuh? Gara-gara geutanyoe meutheun adoe teuh han jeuet meukawen paki. Meunyoe teukeudi tapeunikah, ka tapeuzina adoe teuh. Han sah wali, han sah nikah. Imeuzina adoe geutanyoe gara-gara geutanyoe. Nyang keudua, nyan dosa ureueng meu'en bola. Nyang keudua, umumnya ureueng meu'en bola, lé panitia, oh. Di panitia bèk sibok jih, tanyoe peureuseh meunoe neukulông kalon, lagèe tanyoe meulinggai ureueng chik di rumoh na. Ijak teuh gob jak Samadiyah, tanyoe sibok neupiôh, neupiôh, neupiôh. Gadoh atô nyoe, nyang peureulèe Samadiyah geutanyoe seubeuna jih ma aneuk. Tanyoe leubeh mustajabah doa, tanyoe sampai iwoe jamé-jamé gèt, neupeudin, neupeudin, neupeudin. Samadiyah tan meurumpok nyoe, takot panitia gabuek keudroe sampai han meudeungoe dakwah. Nyang peuduek panitia dakwah, seubeuna jih panitia pih duek beuteunang. Bèk sibok, sibok ngon péng, sibok ngon ie panitia. Peue sibok that. Bukai lé. Ci deungoe lôn peugah tanyoe. Nyoe dosa ureueng meu'en bola. Nyang peurtama, isôk luweue puntông. Nyang keudua, umumnya Teungku, ureueng meu'en bola hana seumayang. Hana seumayang. Nyang bubit lôn hana seumayang. Boh jinoe meu'en bola meusti dua boh ronde, Teungku, dua boh ronde meu'en bola. Imeu'en sidroe teuk siteungoh peuet meu'en, siteungoh peuet meu'en bola. Meunyoe asa pih siteungoh peuet meu'en nyan, siteungoh peuet lewat. Imeu'en bola awaknyan, pajan ipiôh, rab boh 6 leubeh, teungoh 7 piôh. Teungoh 7 barô iwoe na. Nyan lheueh teungoh 7 nyan poh 6 leubeh Teungku barô pri, poh 6 duek teutiek na lam lapangan. Nyang taeu teuh awaknyan TSLD. Ibu tahu TSLD? Teuset lidah gitu loh. Teuset lidah. Lidah meulet-let na. Bumbong karét lah abah, ya abah meureuja-reuja. Nyan tan seumayang. Ibu dah iwoe ék moto, péh-péh lom. Nyoe uroe nyoe cok piala, cit tan seumayang, péh bintéh moto geurubung, geurubung. Eh, ide, oh ma, hebat dah. Tan seumayang tu, boh. Alèh nyan judi paleng rayeuk main bola. Judi tu. Uroe nyoe Cina ateueh nama olahraga, meunyoe meunurot lôn Teungku, ubena olahraga mandum-mandum judi uroe nyoe. Nyang keujeuet lôn hana setuju meulimong Teungku bak lapangan lam meuseujid dikeue meunasah peugöt lapangan, nyan beuôt na setuju. Boh lapangan badminton, boh lapangan voli, nyan beuôt na setuju. Kon nyan. Maksiet keupeue dak beujampu bak teumpat ibadat. Imeu'en voli uroe nyoe. Jameun teuingat lôn manyak-manyak lôn na pernah lôn meu'en voli Teungku. Meu'en voli jameun nam-nam droe adong. Uroe nyoe sidroe lawan sidroe meu'en voli. Cok uroe timang, bung, ipung, sidroe. Beubilong judi nyan. Imeu'en badminton Teungku. Bayeue-bayeue bola phon. Alèh nyan dudak bayeue-bayeue, iya kan judi cit. Meu'en bola sipak nyan cit judi rayeuk uroe nyoe. Watèe Piala Donya bak TV ci neuwoe malam, poh 4 malam ureueng teuduek-duek nyan, tuha muda bak keudè. Watèe teurawèh neutem lagèe nyan. Bak beuet neutem lagèe nyan meujaga. Beuet lheueh mugreb hana ureueng jak. Tapi meunyoe bola poh 4 malam Teungku gawai keudeh geuéh, lagèe seumayang tahajud deh preh bola. Peureulèe beumeujaga malam. Poh 4.30, rab poh 4.30 leubeh barô abéh bola. Beudah woe, ka tan jaga suboh. Adak meutan ibadat malam teungeut, mungken na jalan geupeumeu'ah Tuhan. Tapi nyoe khusus tameujaga bak maksiet. Nyang keuhinan Teungku bak bola nyan meutiek-tiek neukalon di uma nyang ka hebat-hebat nyan. Meunyoe di Banda Aceh Teungku nyan daerah peue keuh nyan Simpang Surabaya nyan malam, masya Allah, hana tateupeue malam na ureueng. Péh meja ubé bira, oh, surak watèe ineuk lom, bum, lé meja karu. Nyang meunyoe beuet i meulasah, pèk-pèk ureueng mengganggu ureueng ibadat, keupeue raya that sumeng, mana? Nyan awaknyan surak bola, apakah neujak, nyan peugah mengganggu ureueng istirahat. Kadang di ureuëng po keudè watèe idéh cit kana doa geuneuk tarek-tarek nyawöng terakhir nyang garai-garai surak. Oh, beusambong lé lam nyawöng geuh. Teuka neuk lôb bola, oh, ka meusambong lé lam jadèh, lé lam geutarek, lé nyoe sang karak-karak abéh. Geuwi neuk lôb lom, oh, lé. Sampai singoh hana jadèh maté geuh, dam deh ka seulamat iman geuh. Nyan nyang kaya-kaya teungku meujudi watèe musém bola nyan, sineuk neuk kunci moto. Nyan sineuk neuk kunci moto teungku. Sineuk neuk kunci moto. Oh, gasien lom, sineuk neuk kunci Honda. Na nyang gasien lom, sineuk neuk kunci tangen. Na nyang gasien lom teungku neuk kunci mantong hana boh, lé teupo neuk kunci geudeungoe. Nyan lôn kalon na nyang model meunoe teungku, seubab lôn meunoe. Jadi Banda Aceh lôn woe malam-malam teuh dakwah nyan dari Meulaboh lôn woe. Meulaboh lôn peutimang keunoe Banda Aceh, lôn éh seuring lôn éh daerah Lam Peunurot na dayah saboh bak dayah nyan. Nyang malam lôn suet bajèe-bajèe, lôn sôk bajèe biasa, lôn jak duek sajan namiet muda nyan. Kalon, ilôn kalon nan kalon bola, gadoh kalon awak nyan ku. Hana ituri lôn bak Banda Aceh, pane ituri. Isurak macam nan nyang diteumeunak macam ipeugah. Duek tadeungoe keudroe teungku. Nyan na nyang bai tamong idong itumpang keuieng, soe maén malam nyoe? Real Madrid lawan Barca. Bereh, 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 bereh. Ya, teuh rot Real Madrid na maén si lé cek do droe, ku na maén. Bak tanyong cek do lom. Sang-sang bak tanyong cek do nyan adoe ama geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cek do nyang bawaknya ka cek eh. Antang ka adék mak eh. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô maén, padum minét ka maén, barô 2 minét. Paleng ukeue kiban tagoe nyan, na bulèe, bak tanyong gob na bulèe, sang droe geuji geupo. Tanyong kiban tagoe nyan na bulèe. Maka jih dak kiban, peue ata JJW, ya, JJW lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. Jieb ié saboh glah dingin, oh, uma teunang that até meuteumeung jieb ié meutarôh. Na tateupeue nyoe ié nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Teuh geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe taéh ngon peurumoh. Teungku lôn gohlom na peurumoh, geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagèe teubiet ié siat teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tabeuteupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah, geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watèe tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuk paki. Maka watèe na aneuk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajèe, tayue sôk rok beugöt, bak dakwah ngon ileue ijak. Nyan bak dakwah ngon ileue ijak. Meunyoe bak dakwah ijak jak ngon ileue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon ileue kolor ijak. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Seupo aneuk paléh that, cit ié hana göt." Nyang keu nyan ié hana göt, itèe meutarôh. Nyang itèe dingin meutarôh. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi neu pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lele jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalae gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureueng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi Allah, sehat ka ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe ka ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak keu 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi Allah. Paleng-paleng meunyoe na sakét ulèe, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam nyoe meunyoe neueu kalender, pat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, ku tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah, nyang lôn ba moto, nyang pernah dari Banda Aceh, teungku lôn ba moto, lôn woe trok Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok poh 3 malam mantong kamoe bak keudè meunyoe nyan piôh hék, i Matang inan meuduek i keudè Matang rab ubena ureueng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, bukon nyan meunan kon ngon olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Mak istirahat peureulèe, ceumangkôi-ceumangkôi ka ya. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutrép-trép rukuk, sujud beutrép bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, akbar Allah, akbar Allah, akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Buka hadirin yang berbahagia ka, tapuwoe teuh bak thot bunoe, ya, puwoe bak thot, cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah kan. Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasat bak tajak, "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi, ya lagèe tanyoe, na ureueng meudalae, peue keu meudike tanyoe. Watèe tajak keunan na ureueng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syurga. Geupeugah lé Imam Yafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Yafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureueng saleh teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet, keu lagèe nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyan ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureueng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wasyuhada'i wassalihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureueng, nya lagèe buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureueng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureueng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan." Tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagèe malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugöt tempat. Geusediakan makanan, neu keu ureueng nyoe, kana keu. Mai droeneuh laén, pajong mata lagèe langai. Pokok jih ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geusedia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit, kôb jai khanduri. Wa akhla makanan, wa amala ihsanan, dan peubuet gèt. Ha, peubuet gèt. Malam nyoe tameusapat-sapat nyoe, talagèe lahé ban saboh ma teuh mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. Wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul. Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ureueng nyang peugöt lagèe nyoe ceurita nyoe. Nyoe lagèe panitia ureueng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beserta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wasyuhada, geupeusapat ngon ureueng syahid. Wassalihin, geupeusapat ngon ureueng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, meunyoe meunan hana sia-sia peugah khauri maulud. Bèk yo teuh tamabeh teuh khauri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi beuh teumpeue teungku han meumada ngon khauri nyoe mantong. Han meumada ngon khauri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Uroe nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bèk cinta bertepuk sebelah tangan. Nan tu'oh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagèe aneuk miet muda meucewek lawét nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh nan lom, bak HP nyoe, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem lom, minta malam. Ah. Aduh. Oh, itanyoe karô, ya bah kamoe kuboh-kuboh, ya bah ka lagèe rinso, di cewek lempam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta, Luna Maya jih lalè keudroe, itanyoe ka mabök, dinoe ka lagèe sumiek keunong racôn. Ijih cinta bèk meunan. Kan lagèe ikheun lé aneuk miet Malaysia, uroe jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. Ke mana pun aku ikut denganmu. Ho-ho nyang ijak jih tajak tanyoe, nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bék peugah meunan mantong. Bék madang ngon khauri inoe, peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih i Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutor keudeh geuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah hai sideh. Nyoe meunyoe 26 juta toe ngon Masjidil Haram, meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Ditoe nyan 26 juta. Alheuh nyan hotel bintang 4. Nyang peureulée, cuma tanyoe ka nyan peureulée tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh deh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa, kan lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang jak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa, lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneun, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa Teungku nyan lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igeureumeu i lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi keu tanyoe igaru nyan ngak-ngak gét padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh u Jawa Teungku ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh, iho warah pijak. Malah nyang jak u haji barosa Teungku nyang meusigoe ngon lôn, ureuëng gasien-gasien dum. Na ureuëng kok tuha, lôn lhée-lhée geujak u haji, peurumoh geuh, aneuëk geuh, lhée geujak. Tatanyong teuk peubuet geuh i gampông, geumeukat eungkot ngon jeurégen. Lam jeurégen geupasoe, geuplah jeurégen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, u haji geujak lhée geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabée leumo i gampông. Man meunyoe udub di Bireuen nyoe, ureuëng uroe nyoe pimpinan rumoh han geutem jak. Jak peugah sigohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un, meuronjak. Nyan barô panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhée-lhée boh sapo Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda lawét nyoe lôn kalon bak jalan, nyang ubé-ubé raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang ubé-ubé raya nyan. Padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Ubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah, taklik beuraya deh. Beuraya taklik tampép-pép ju inan. Malée teuh Teungku, han malée teuh, awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malée teuh. Dan watée trok bak Ka'bah cit taklik keudroe di inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok teuh Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, itunyok-tunyok teuh Ka'bah. Ilée peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Itanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok teuh Ka'bah, beuraya taklik. Bék taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Peugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe nyoe, kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe, Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyang kusayang ku Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe uroe karab kulakée cekak mama ku yoh tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bék neuseumalée lôn, ya Allah. Bék sampai teukuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutung lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue, eh? Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh, tawoe idéh kaya teuh. Ureuëng nyang ka eu meutai-tai jak Teungku, Abu Paya Pasi Teungku, tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureuëng ék. Itanyoe nyang hana tajak, becak taék. Nyang ka dua goe, lhée goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukup mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureuëng nyan. Geutu blang beuladeh nyoe, pane na gasien geuh. Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya kan. Itanyoe sakét, abéh, mama teupaya tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Ya, nyan keu bukti cinta, tajak u Madinah, tameurumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meurumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulée meuseujid Teungku i dalam, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadhil jannah." Lôn Teungku karena meusak-sak i likot gob lôn dong, salah lôn baca, hana goe lôn meucut-cut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Baiti mo kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadhil jannah." Geukheun lé Nabi, di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keu keubon syeuruga. Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? "Huna," ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadhil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," iseuôt lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kon di akhirat na, Teungku, i donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na i donya uroe nyoe, peue that karab that u akhirat ilée? I donya na, jak ilée ata i donya. I donya ilée tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan Teungku, tapeutang utang ureuëng nyan sigoe. Tapeutang ureuëng kaya Teungku, habéh susah teuh. Nyang ya tapeutang ureuëng gasien. Tapeutang Allah, tapeutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureuëng kaya, Allah kaya. Tapeutang Allah, tapeutang, tapeubloe tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meuseue tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sabab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagée ka ijak yoh udeb lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Nya, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku, neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe rot jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah, teungku. Hayeue that meunyoe lôn peugah ceurita, nyoe lôn peugah kisah nyata, teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Naih lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, jak intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Naih nyang dakwah-dakwah nyan. Jak intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, barokon moto puwoe jamaah haji ka han ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keuneuk, "Lhée nyang kon haji." Bak keuneuk lôn peugah. Nyang kon haji, supir dikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji puwoe, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya, teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meujitôb dum itôb pageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe kon mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, "Aneh teupeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah." Tapi teunyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng. Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan Dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that geujak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe, Abu Paya Pasi teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn, droeneuh hom neuseumiké droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék ya bacut keu Tuhan. Beubék ragu neuh, beubék ya neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeubloe ju peue nyang na jak aju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh, ya Rasulullah, lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak lé ngon dakwah lagée nyoe mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe tanyoe lagée tanyoe lé gob, dan pajan neujak Tan Sri, oh ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku, nyan oh. Nyan oh. Taturi ureuëng oh, ijih niet meunoe, cit nyang bak gurée empat, hai, empat na gurée dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih. Ka meunan gurée? Niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon tiga buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajée, tadong, usalli fardhadh dhuhri meunyoe luhô, fardhal maghribi meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bék itanyoe lé gob. Pajan neujak Tanah Suci, uma Teungku gurée, niet, niet that keudeh. Eutée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, alah pageue lôn peugah BO, insya Allah jak. Niet pun niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagée nyan, jangan kau Tanoh Suci, mutanoh anoe han trok u Krueng Mané. Bék au Tanoh Mirah tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapa ju péng-péng, insya Allah gurée. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan, meunyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadôh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka keu teungku malam nyoe. Kée pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagée nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Meunyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng, ya. Meunyoe hai nyoe lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadang irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji ci, iron ju keudeh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peuteupak seutiur sagai tanyoe. Iron ju lé gob, seupé ju lé awak Turki, seupé lé awak nyan peuteun sagai, bék teubiet geunteut. Bukai lé, bék taceurita keudeh pun taceurita, bék dak taceurita, pih kadang hana yakin ni droeneuh pih taneuk. Maka Nabi nyang taperingati malam nyoe, soe Nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, Nabi sendiri, Nabi, indatu Nabi. Hai nyoe tapeugah nyoe soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watée Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watée trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe-Mu, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi, ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam. Allahumma ghafirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watée nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad golom lôn peugét?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue, ya Allah, na Muhammad, bak tiang aras ka meutuléh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia, ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Nyan dub Nabi Adam geusangkot droe geuh bak Nabi Muhammad nyang golom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, nyang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watée rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban dua blaih," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Ya, hai, ma jaroe, ibu jari. Watée geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukée. Bak ukée Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watée geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watée azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampoh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka abéh deungoe mandum? Ka jiawok. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, meuteupeue dan peubuet. Nyan kelebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam, bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geuh cukup ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé-lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyan. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geutôi lé ureueng cureh, "Lakoe lôn pih lagèe nyan, Teungku. Ma pakon peungeuh lakoe droeneuh, geupakèk sentée ulèe malam geujak lhôb peulandok." Meunyoe nyan jak peugah hai tam dawa, abéh pulsa nam peucap. Abdullah hana payah pakèk sentée ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Itanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu i Medan, mabök ureueng i Aceh. Gob pula ganja, na meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka itanyoe kon aneh ureueng meuracon ineuheun tanyoe mabök i darat nam peucap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök i Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi hana roh meujudi. Itanyoe meuseujid rak uneun dayah rawi lalungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh barosa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung itimu bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini bang 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah hai pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyan meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé binoe. Ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak jai-jai teumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, kana iteumeung uroe jih. Peu 10 peu 12 hektar. Meunyoe duek nan ureueng pula ganja i Aceh nyan sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé binoe. Utak mandum ju. Ka peungumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot. Hai, teutakot, yo, teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja Teungku ka keu gubernur tukang bi lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureuëng piep-piep ganja dum, teuntée ureuëng-ureuëng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom, watée tajak seumayang taraweh. Teungku Imum geubeudôh, geukheun Teungku Imum sigohlom taseumayang taraweh. Taraweh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am teupeu. Lheueh piep bakong dua bak teupeu seumayang taraweh, nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulée ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureuëng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan Teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gét Teungku, peungaroh nyang peurtama ureuëng syik gét. Ya, jadi peungaroh dalam kehidupan nyoe nyang peurtama ureuëng syik gét. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh glé, bak ma ngon yah tukang peuyahudi ngon Nasrani. Peungaroh that ureuëng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureuëng ramé-ramé geuh nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gét that geujaga droe geuh, meumeurumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih timon nyan Teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, han tidak pernah membuka aurat, nyang meurumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gét nyan meurumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagée nyan Teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh Tuhan. Meunyoe tanyoe gasien Teungku payah that untuk tarumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureuëng kaya pasti meukawen ngon ureuëng kaya Teungku. Aneuk menteri Teungku nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paleng kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati Teungku, paleng-paleng aneuk sekda peukawen. Aneuk camat Teungku, nyang aneuk camat, sabe-sabe camat geuh, meunyoe aneuk keuchik kalon teuh geutem peukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Meunurot nyan, ci neueu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée ka ngon peugawée. Meunyoe guru, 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 meusti peurumoh guru TK. Nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat, atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét ni. Teuprofesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh Teungku meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija, nyan seuprofesi meukawen. Meunyoe meukat gulée, sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, lé ngon soe meukawen? Hai meunan meunurot nyan. Aci neueu, peutani ngon peutani meukawen. Nyang meunyoe ureuëng tulak moto meu Teungku, peurumoh geuh tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geuh tukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat keurepet. Ci neujak bak ureuëng meukat keurepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja, meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô ni. Meunyoe peulakoe geuh nyan bak kantô, hana mungken geuh meukat keurepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na ibalek-balek, artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis jih. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai tajôh lé meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue woe lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh lôn jak dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak ngon. Pih lagoe tanyoe keudeh, jak woe keudeh, nunggu keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunoe. Meunyoe cureh nyang lagoe, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na geupeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Meunyoe lakoe ka saleh, peurumoh salihah, teuntée lahé aneuëk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu nyan. Manok, Teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana, Teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mie na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan, teutap sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mie, Teungku, han. Meungon kaméng han, teutap sabe-sabe bui. Maka meunan laju, Teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuëk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuëk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuëk bui. Meunyoe ma jih saleh yah saleh, aneuëk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn meupeugah. Aneuëk peunyanyi neukalon, aneuëk peunyanyi, aneuëk nyang bak TV nyan, aneuëk Pasha Ungu keunan. Pasha Ungu na depan gampông. Alah lewat geurugoe nyan. Pasha Ungu. Manyak ka jeuet meulagu. Pakon jeuet meulagu, yah tukang meulagu. Aneuëk Uya Kuya manyak ka jeuet meu'en sulap. Ayah peumain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah na seumayang, ma na seumayang, nyan hana payah tayue aneuëk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureuëng bak jak beuet, ayah tan geujak bak beuet. Ayah na model ureuëng tuha, Teungku, tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôh geuh. Nyoe. Seubab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém, Teungku, cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti sirindét, kana sirindét, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that, Teungku, ijih teutap ikab, Teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra, Teungku, jicungké-cungké balek, geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jih peureulée teubiet, Teungku, han ék duek nyan. Nyan ka lheueh. Meunyoe kon bak teumpat droe, hai tem, Teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh, Teungku, taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang, kok meuleuhop, Teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrôp keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui, Teungku, hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that, Teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid, Teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan hai lôn. Han ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureuëng-ureuëng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba jih meuseujid? Nyang keujeuet ureuëng han tem jak meuseujid, bék neujak ba, Teungku, kon teumpat geuhnyan, geuhnyan lam uteuen cit. Ureuëng han tom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teumantong cit kon teumpat geuhnyan. Mu meulasah tatulak rumoh geuhnyan, meunyoe geujeuet geulheueh rumoh-rumoh geujak u laén. Keu alasan macam tu meunan, ka raya that sumik, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan gobnyan. Padahai cit han geutem jak. Maka sulet that tanyoe nyoe. Tatanyong bak sidroe ureuëng tuha, pakon hana neujak droeneuh bak beuet u meulasah, na beuet malam Jumat. Alah, teungku meutuwah ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék leubo geuh. Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh geujak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geutijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulée beungoh, beungoh ban beungoh jak hana keusijuek. Di guru-guru ban beungoh, kungok manoe, ujeuen malam manoe beungoh, mucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak, jak meungajar, hana keusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tatanyong sidroe teuk pakon hana neujak droeneuh jak meurunoe, ilôn tuan teungku mata hana paih. Droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet? Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet? Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju keudeh. Alasan nyoe hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureuëng buta, ya ureuëng buta. Cina ureuëng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah, beuneuboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuëk geuh rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang geuba padé lom. Padé geugulam, buta mata padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyoe nyang buta lagée nyan lôn keumeung peugah. Kon beungéh lôn keu ureuëng buta, lôn keu buta nyan memang ka neubi lé Allah lagée nyan. Kon beungéh teuh. Mungken dak geutanyoe mandum kan teureumeng teurasa ata nyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah nyang geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geue keudroe geujak, geuraba ngon tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureuëng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku 401, BK, BK geuturi, geupap ku geu. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha. Ma pakon meuseujid hana geutem jak, ma kon sulet. Sulet. Tatanyong sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki teungku. Asai ka lôn peucikok hanjeuet peudeupat. Teungoh jak u meuseujid inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu lang blang siuroe geuwék-wék geulet-let moto meu. Nyan peue ka keubakaran? Oh, memang meunan, karena ipasoe lam kamera. Buka. Adak lagu dangdut sigoe-goe, keunan cit dipiak sab. Cit deungoe. Keujeuet dakwah malam nyoe, lôn bi pasoe lam kaset, gawa dakwah. Macam keujadian. Ujeuen pih na, asab pih na, sateuk lhèe peue lom. Ka gadôh jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureuëng ibadat, insya Allah akan lahé aneuëk-aneuëk nyang gét. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, nyang neu, meunyoe nyang tem. Na tom neu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeut. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon leumari, nyang jeuet buka pintoe bak tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até teuh lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh beu raya meunyoe até seumpet? Adak ureuëng inong cit nyang bak ureuëng inong. Nyoe kan lagée lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupake rumoh nyang geukheun hana kupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak beujambo khôb. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakai rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi iteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagée lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureuëng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV ni. Tapeugét kupi rumoh meutremoh-tremoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geuh, udeb lagée lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeut, tapi lagée lam syeuruga lah rumoh. Buet lom puih hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp seuréng deuk. Sineuk aneuk kurma na nyang watée geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunyoe meunan lôn, lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bék pajoh makanan lé yoh beungoh. Bék lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh tanyoe cok uroe woe kiban, "Na makanan?" "Hana." "Lôn, lôn puasa." Jeuet mubuet ju bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe wu karu hana pre-pre di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang Teungku cukôp seunang. Watèe mugreb, na saboh rumoh Teungku, rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh Teungku i rumoh. Iazan i meulasah. Meunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droeneuh lagèe nyan kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droeneuh iazan lagèe nyan kiban, han seunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara cit keubayang meusti cewek ikah na azan jua. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe azan meulimong dan teubayang. Watèe azan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. Hai ho teuh. Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. Nyang pat ku bak mon. Peue tapeugét, teungoh kuteuk seumayang. Bagah-bagah beuh tajamaah. Gét, gét, alhamdulillah, neupreh nyan bèk siat teuk teungoh kuraki. Galak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong Teungku ka siap ngon bajèe tuluk beulanga ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. Peurumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleuen TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak. Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeuet Teungku idong i sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah, abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Ieu teuh yah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, mi eu that yah ngon ma. Di ayah ikam pikiran nyoe, meunyoe hana ibeudôh, ku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na? Na? Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Moh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le kan? Cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah soe aneuk nyan soe peurunoe jih. Inoe, irukuk, isujud soe peurunoe nyan. Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syiek tu. Manyak ka irukuk sujud. Mati tiep uroe nyan ipeubuet. Apalagi lheueh seumayang, geubeudôh ma kum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat ku. Neupeuamphon desya lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe tameurumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawén meusaboh hana aneuk miet. Kok cukôp le kan? Cukôp le uroe nyoe keujadian, teungku, kôp treb geumeukawén hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu nyoe tabong meuné, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, Teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuh lakoe geukheun, "Ho neubang. 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tuoh lom keuseunang, hana lôn tuoh lom lôn peubahgia droen, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tuoh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang seulera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tuoh seulera neuh teugaga sapeue." Tapeugah masen, tapeugah bèk, bèk masen beutabeue, tapeugah tabeue, tapeugah ha kureueng that sira. Maka dub nan treb ka lôn ngon droe hana lôn tuoh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah," kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keuleubehan ureueng inong Teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam hanjeuet piléh Teungku, teuh nyang geupeutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe Teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh roh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hanjeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan. Kah nyoe, nyan inan juduk." Hanjeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet Teungku. Pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam, saleh ureueng agam dua boh teumpat, dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah-tamah saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak yanah na Teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku, itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam Teungku lauteun lewat, lewat, teuh lôn ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yoh rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyang keu seuréng that nyang bak lam gunong-gunong. Tapi hantom lôn eu aak an saboh lé. Hi taturi aak, imusu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia Teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jih keu panitia di. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyang aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe abui di cut, nyan nyoe aak, nyoe beuh. Lôn kalon dua taipo, aak, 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 nyang keu barô teumeung, aak, aak lom. Berarti teuingat lôn, aak, aak nyang na di Aceh hana lé, ka habéh uroh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak, aak itam payah tateumeung, apalagi aak, aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salihah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe Teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salihah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah." Donya nyoe hiasan, sigat-gat hiasan nyang keu inong nyang salihah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih Teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh asa batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, geusok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe peugah nyoe gèt that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gèt cit dua aneuk tagai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak aki sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Leupah batèe jrat tabang, tatanyong nyoe gèt bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe neusineuk bang. Peuduek bak ulèe neutuléh nan-nan ju ilèe bawah ingat ateueh sama dia. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Au batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe asli barang. Iyum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta Teungku, na nyang 25. Nyan batée giok, ék geubloe 15 juta jak umrah, ék ma. Cukôp, kon sulet lagée lôn peugah bunoe. Ah, kon sulet that tanyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah Teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad geuh, Abdullah geuh. Rupanya meunyoe tanyoe geuh Teungku teuh geukirém keuluwarga nyang geuh lé Allah. Rupanya, ya meunoe. Supaya ngak meureumpok peurumoh salihah, na peureulée meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulée beumeureumpok aneuëk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe ya agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngak tareumpok ngak saleh tanyoe Teungku makanan peureulée peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureuëng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Dan awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadis Nabi, lam hadis Nabi, jeuet Teungku seutôt di hadis nyan. Nyoe hadis ka tuwoe, lôn matan ka tuwoe, tapi na hadis nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Ya, ureuëng beuet, ureuëng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam ateueh ureuëng nyan. Di antara lhée macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureuëng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peue deungoe, ripeue deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watée muda. Geupeumaté watée muda, ya Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô, tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka lheueh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah. Ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob, jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh taatô. Teungku, neupinah glah-glah nyan Teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan sigoe keudeh, Teungku cok pulan nyan, Teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Sebenarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat derajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watée beuet, watée geuteumé geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Taingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meureumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeu-udeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeu-udeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum, nyoe cukôp hék udeb deuh. Ata ureuëng gampông peugah, han jeuet tadeungoe tanyoe. Ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet keu geuchik? Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh iteunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik-geuchik aram jadah. Nyang ureuëng nyan bak ipiléh cat leubo-leubo. Mangat ka lam uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan ka lheueh. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itanyoe tapike meunoe, mangat that ngon ureuëng bangai. Pane mangat? Ci neuk contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat na seumike mantong. Ci neumeu'en bola, meusi bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, idroeneuh paih neupéh teuk jitong, jitong mipéh keudeh ulée. Beudôh dak cok lé bola keunoe. Tanyoe pupah lé keudeh, tum-tum lé keudeh lom dak cok lé bola keudeh. Nyai mong blah goe, teungku ka teusét lidah teuh. Dudoe peugah meu'en kah lé nyan. Hai teumé lé. Pakon lawan hana paih. Ngon ureuëng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumih blah deh tacok blah noe, tuap. Rak likot tacok, tuap. Bam lé taboh. Nyan ci cukôp selera ku peuet boh set eh tadong. Tapi meunyoe ngon ureuëng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipéh lé teuka teuk kalang ié lom ka cok tik raket-raket, cok raket-raket ka. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan bèk neupike mangat udeb ngon ureuëng bangai. Ngon ureuëng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, hai jih hana deungoe hanjeuet kitab. Peue tam dawa man. Ka lagèe ureueng dakwa mulod nyoe, han jeuet mulod bid'ah, buka pat kitab, ka jih pitang kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitang jeuet. Udang dakwa ngon jih tacok, tasintop ilang lueng. Nyoe ka han jeuet peue meudawa. Maka nyoe peungaroh Teungku kareuna pajoh hareuem. Alèh nyan tapajoh hareuem, Teungku, ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk miet bèk jieb kupi, itam até," nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bèk meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli kedokteran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli kedokteran, aneuk miet Teungku cit göt tabi kupi. Aneuk manyang ubeut-ubeut nyan, kok göt bi kupi. Tapi bèk seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bèk seuuem that teuh lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, Teungku, kupi takengon na kupi droe teuh. Bèk kupi nyan na kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya raya su aneuk miet. Hai kupi mik iba raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe bahasa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih. Peucit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem Teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi Teungku, nyan ka mabök. Ban ka mabök, ka meuzina. Ban ka meuzina, nyan ka membunuh. Nyan isambong jih, meusambong tu. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, siteuk julée hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureueng ban hana seumayang Teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang. Ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah iék. Nyang ureueng main bola hana rhah iék. Hana seumayang. Meusi tandeng bak lapangan, hana si lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom toe uteuen bacut sakét, iplueng ju lam uteuen, itoh ju gok-gok dua gai, ipeu lu iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum Teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan ipeudong bak ban itu. Ibeudôh ipeu lu ék lom. Pakon neupeugah Teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulée. Sabab lôn ureueng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah iék, ban hana rhah iék Teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ju Teungku. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis geutanyoe hu beusoe beurani, Teungku, tacok beusoe beurani, tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeuneh, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak beubeurani that beusoe, kaca kuah, hai jeuet teugom. Meunyoe meunan hareuem, iseutat hareuem. Haleue, iseutat haleue. Iseutat haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureueng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, kareuna seumayang suboh ka geumanoe junub, lheueh manoe junub ka geuseumayang suboh. Lheueh seumayang na meuratib, na meudoa, ban ka na seumayang nyan na baca Quran, ban na seumayang na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bagai nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe Teungku gara-gara tapajoh nyoe. Alèh nyan han meusapat jih ngon haleue Teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureueng Cureh, ureueng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun nyoe awai yôh gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn, na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ie hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ie hai meusaboh." Ternyata ureueng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ie han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ie ngon ie hai meusaboh. Ie masen Teungku hai meusaboh ngon ie dabeue, han patéh. Meunyoe han patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ie. Ie lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue, cicok bo, neuyue bo, beulhok. Beulhok neuyue bo, nyoe ié masén di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo, bisa masén di miyueb. Atawa meunyoe watèe ié masén, neuyue bo beulhok lom, ié miyueb pasti meureumpok ié tabeue. Maka bak binéh laôt sering that iteumeung ié tabeue, watèe teungku, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ié tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ié tabeue di miyueb, kadang-kadang ié masén di ateueh, masén ngon ié, masén ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah ipeugah di Meksiko, teungku, di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ié tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk miet muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut nyoe ibuka na krueng yueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko teungku na laôt geupeugah lé Allah teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan teungku, blah rat noe ié masén, blah rat noe ié tabeue, sikhan dah tho ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt teungku, wan tajak sab tatiek ié tabeue lé kab baci tabalah bom radé tigom lé turé. Hai kab, bom poi kab baci blah rat noe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré la ié masén tigom lé turé kam tu meuraya alam ni. Hai siblah tabeue siblah masén kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ié masén tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram jauh that, han meuteumpat jidua. Nyang keujeuet ureuëng nyang pajoh hareuem teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana iéleumé teungku, tuwoe ta istighfar keupada Allah, tuwoe talakée amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyang ka lagée ureuëng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, seulalu ipeungeut lé internet. Plak tabuka, ipeugét lom nyang leubeh meuragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugét lom, semakin, semakin penasaran. Meusti malam beungoh dah hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat keu hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam-itam kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukôp yo, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na nunggu hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha. Ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban ikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Itanyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Itu oleh até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watée maté geupeucap lé teungku imum. "Asyhadu an la ilaha illallah." Tau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Oh." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Oh, ngon mata teubli meunan. Roh takheun ka keu ok, ok, ka keu ok inan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukôp rayeuk teungku. Allah hana buat sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukôp payah bak tamita haleue. Meunyoe kon talôn peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh ceurita lôn keumeung peugah. Sidroe ureuëng jameun cukôp saleh teungku, saleh that. Dalam keusalehan geuh nyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tu'oh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutu'oh lé ureuëng kadang. Sineuk lôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatan, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness, ka teusot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teusot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh tanyoe. Nyoe meragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan, gui tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, ta alasan keuneuk pajoh tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh ruboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh lông, boh lakoe droe kadang. Alasan. Boh iték agam, na boh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neu'ut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba nangko, binatang beungéh geutanyoe. Hana patéh. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Aneuk manyak lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Man kah lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asée, teungku iseuôt lé asée. Oh, bék neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasa, itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asée beungéh geutanyoe. Tapeugah lagée bui kah. Untông ni teuh lé bui, oh, bék na peusaban lôn jih, bang. Lôn lauteun hana lagée nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu lé bui. Nyang keujeuet, itanyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn keumeung peugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureuëng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagée nyan hana geupajoh. Rupanya teungku watée deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuteuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutuoh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh teungku, meugeujak teuh bak binéh krueng geujak dong. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka teungku geusampoe lé ié, geupasoe lé ié lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ié. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh teungku meutingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak ai. Meunyoe na bak, teuntée na po ai. Meunyoe na po ai, hana talakée idin, hareuem. Pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Keu leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui basa jih teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh ka habéh urusan. Talakée amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, meurusan na po ai. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakée amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe teungku, meunyoe gohlom ipeuamphon lé manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qada, bereh. Geupeuamphon lé Allah, lakée amphon bak Allah. Tinggai puasa, qada puasa nyan, lakée amphon bak Allah, bereh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakée amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusti honda gob tacu nyan, hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju tapi hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusti teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki teungku, payah jak lakée idin bak geuhnyan atawa theun poh keulai. Peugah bak nyan, nyoe lôn lôn keumeung taubat, teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin, geuseuôt lé ureuëng nyan, peue idin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe. Meunyoe meunan neupoh lôn teungku. Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulai, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bék sampoe watée keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan rot jih teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté na teungku. Bak beudôh-beudôh bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeuk taubat, Teungku, nyoe ka han lé, Teungku, watée nyan lôn keumeuk tulang keulayi, Teungku, teuma ka lheueh lôn jép ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk, Teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Hanjeuet ulang lé. Bék jak lakée ulang lom. Bék jak peugah uroe jih lôn peukosa jih, uroe nyoe bah jipeukosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeuk peugah ureuëng saleh bunoe. Ureuëng saleh bunoe Teungku deuk ata ka geupajoh boh geulimah. Tinggai geuboh geulimah nyoe na bak, na bak, na po, na po sama dengan hana lakée idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bék geusak apui nuraka lam pruet, payah teutet bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh Teungku meugeujak teuk. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutet bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulimah. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulimah sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulimah keudeh ateueh krueng. Ingat geuh nyang keu boh geulimah nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureuëng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, "Teungku, lôn tuan kam ramah." Geutôi lé ureuëng keureuja nyan kam ramah dibi santan. Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih. Pakon, lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh, binéh krueng ka keu lôn eu boh geulimah saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulimah nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem pajoh, hareuem pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet lôn jak seutôt bak, ka lôn teumeung po, neubi pih idin Teungku boh geulimah nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng nyan, hana pih idin. Hai saboh Teungku, meusiblah hana pih idin. Teungku pih idin keudeh, hana pih idin. Saboh Teungku, meusiblah hana pih idin peukla keuh. Ka meunyoe hana neupih idin Teungku lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Meunyoe hana Teungku peubloe neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulimah, hana payah neubayeue gaji Teungku, asai ka glah yum boh geulimah lôn jak u laén teungoh. Geutôi lé ureuëng nyan hana peureulée keu ureuëng keureuja. Hai geupike Teungku geuseutôt sabe-sabe cukôp yo, geutingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupih idin Teungku, hana kupih idin. Ka seupôt uroe ureuëng nyan pih geukeureuja laju, di ureuëng nyoe pih geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk pakon Teungku hana neupih idin, geutôi lé ureuëng nyan, kon ata lôn peue kupih idin. Ah geulet nèk geuh. Panyang kon ata gobnyan. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja. Ka sikhan uroe tinggai, geukheun lé ureuëng saleh nyan pasal nyan, pakon hana peugah meunoe kon, geutôi lagée nyan pakon hana katanyong. Maka cukôp cepat that jawaban nyoe. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Teupeue cit, atau ureuëng gampông Beularadi?" Meunyoe meunan neuba lôn siat bak ureuëng po lampôh nyan, jeuet lôn pih inan Beularadi gampông lôn, lôn awak ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe, bata geutanyoe. Geubeudôh geujak teuh keudeh bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularadi nyoe, ba nyang pat rumoh, geutunyok ju rumoh nyang keunan, jak ju nyang pat rumoh nyan. Geujak teuh ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" Meunoe nunggu. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulimah, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulimah nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka, Teungku, apui donya, hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku pih idin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku pih idin boh geulimah nyang ka lôn pajoh nyan. Geutôi lé ureuëng po rumoh, hana kupih idin. Saboh Teungku, meusiblah hana kupih idin. Teungku pih idin keudeh, hana kupih idin. Meunyoe hana Teungku pih idin lôn bayeue padum péng, hana kupeubloe. Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kon po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kon ata gobnyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe, oh, nyoe keuh. Meupeukeue meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupih idin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulimah lôn jak u laén, hana payah neubi gaji. Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geutanyoe. Cukôp ya. Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe, dua uroe deuk geuteumeung boh geulimah saboh nyoe ho geuseutia lakée idin. Berarti carông saleh that ureuëng nyoe. Panyang ureuëng po rumoh pih muphom. Nyang ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu kan. Sehingga geulakée idin habéh-habésan, hana geupeuidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku peuidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bak geuseuôt na baru teunang. "Kiban jalan Teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulimah nyan, "Barô kupeuidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Panyang keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé meuboh geulimah bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai kon nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeuan lôn ba-ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulimah nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dan payah bayeue kredit cit. Payah lôn cai kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulimah nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulimah nyang ka kapajoh nyan." Hana teukeudôh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen, han geupeuidin boh geulimah. Meunyoe han geupeuidin boh geulimah, masalah pun nuraka. Nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt buka keu jeuet Teungku. Jeuet, geuseuôt lé ureuëng po bak geulimah. Jeuet geuseuôt. Bit, bit. Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulimah. Aneuk lôn nyang lôn meupeukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih. Meuatrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kon. Gara-gara boh lima lempap nyan, inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulimah, lheueh mata jibuta bisu lom, nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée kle punyueng ban dua blaih. Yeh, ka brat laju-laju lagée. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat keu di ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, ah, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, ka enggak taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Buka keu Teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Sebab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Tata nyang geubi lé ureuëng chik, kayém na bu. Sebab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah cerita jameun biu. Ureuëng awai Teungku, watée geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u, geuplah bak u, cabeueng bak u, nyang peuleupeue bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, ha, na ureuëng phon. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lom beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe Teungku uroe nyoe, tanyoe bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb deungoe azan deungoe pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, kon panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, pat nyang mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha Teungku ka poh 12 iwoe i bak keudè, pajoh bu lom, malam tiga pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintée, meulintée pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan ju meusapat geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Roh jih gohlom na yong ma. Óh watée ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureuëng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyang jameun. Geuduek sidroe ureuëng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, yak cok Quran, yak ju hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Yak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 watée. Beudôh duek aju seumeubeuet lé ka, alif dibri a, alif dibri u, dibri i, a, i, u, a, ba dibri ba, ba dibri bi, ba dibri bu, ba, bi, bu, a, nakum, ta, nakum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyue agam saboh, geukheun bak aneuk, "Nyak, nyoe pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintèe lhèe ka. Baroesa ka ipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim nyang seumeuplah-seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintèe ku kalon na. Nyang keuh bèk sampoe hana meuteumeung kalon meulintèe. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureueng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, ibeuet iseulimum. Ka iseumeubeuet idéh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan, hai ureueng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukôb hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geuseuôt, "Ayah, asai gèt bak droeneuh ayah, gèt bak droeneuh mak, ka gèt bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geuseuôt lé ma, "Alhamdulillah." Alhamdulillah. Geukheun lé ayah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, teuh poto, teuh lôn kalon tiga, hana peugah nyang ureueng tuha jameun. Uroe meunikah Teungku, watèe meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô Teungku iduek idéh meusapat sabe-sabe inong idéh sorot ngon i, nyan dara barô jameun ija tôb ulèe Teungku, ija panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto Teungku. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malèe Teungku. Di linto watèe ék meunikah Teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang teuh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui Teungku, duek ikeue kuakét lagèe taduek ikeue malek maot yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah maséng-maséng. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo Teungku, nyan linto jameun hana si lagèe uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana Teungku, linto keudéh keu uneuen, i dara barô keudéh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam sot dara, "Eh, malèe." Nyan ateueh peulamin malèe ureueng awai, ka jeuet keu lakoe geumantong malèe. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa-wa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jeuet peuleueh lé nafah, pi peutheun lé agam haram jadah nyan. Ci agam hana malèe, kon sabe-sabe hana malèe meurumpok. Nyang keuneuk neupeugah lôn nyan malèe, sabe-sabe malèe. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureueng-ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Abéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek breueh padé nyan keu barô linto Teungku, kabéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk eu dara barô Teungku, ibeuet bacut. Ah, i dara barô muphom, iputa ju keue keudéh. Watèe i eu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyang teumeung nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe Teungku tuwoe itarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, gitu, oh, tak lé ayah, berarti lagèe ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang talé lok nibong ko. Man meunyoe jaroe itam, keu badan keu itam cit kan? Berarti bebe barang meureumpok. Hai BlackBerry, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai ata murah dah. Tiada foto iték manok tu. Igop ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyang ka geupakè geu langai lom. Jameun langai keu nyan. Langai muu. Leumo di bak ujong jih ka. Itanyoe HP 200, model pakè sente, pun dah foto gob. Ma karena gob foto, tanyoe foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, ha teuma eu. Hana eu dara barô. Teuma ata nyan Teungku jinoe ék asé. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk i eu lé aneuk, itueng. Ha, nyang keu jih tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keu jeuet sigoe jak kantô kakèk jameun, seumeu udép sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue lé. Hana kita-kita lé kan trok u akhet. Maté keu u akhet, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keue ka trok kita lom lintong dara barô dua. Geukheun lé u akhet, gohlom lheueh buku nikah. Kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah gohlom lheueh, surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh hana tueng ata ma tujoh. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureuëng chik jok beunai tueng. Hana patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuëk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuëk, cit ka tuha droeneuh pa bena peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé yah ka teungab lé ku hambo kah kayak euma kheun. Ka deungoe talông peugah. Lôn ka tuha aneuëk. Ma keuh ka tuha, nyang keuh reuncana kah neupeukawen. Aku peugah langsong ngon kah, payah that kah, meunyoe tapeugah haba meusindé-sindé hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe pak ini? Ngon aneuëk Teungku Imum. Aneuëk Teungku Imum i blang blah deh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet, iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keuh lagak sinong nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajée enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinong nyan ka lheueh ku lagak. Hai lôn galak aku. Itu ju lé aneuëk, meunyoe galak pakon hana meukawen keudroe keudeh pak. Geutôi lé yah hana peue ka ayu, ikei dak meukan ka rumoh keu ka kuambo bukon. Alah tinggai bak ka rumoh keuh. Ndak meuhana peukayu ikah ikei. Meulhèe ateueh kutamah tu. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureuëng saleh bunoe deungku hana geu dara barô. Peunikah deuh ka, keu meunikah ka, keu nikah hana teuma kalon. Leubeh-leubeh lagèe ureuëng Arab deungku kon tutôp mandum. Ureuëng Arab tutôp deungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi inong lam Masjidil Haram deungku meumata teuma kalon. Mata na deuh tutôp mandum. Idam ban saboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyang meunyoe meureumpok malam nunggu payah taplueng. Ya. Awak Arab hana teumeung eu deungku. Nyang boh hidong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta eu nyang model deuh mata tok nyan boh hidong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab deungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Peue lagèe tanyoe di Aceh lé ta eu rak likot cukôp garang, ta eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta eu rak keu boh hidong lagèe rot moto giling watèe. Meusilak watèe meunan lagèe silai jangen boh hidong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kuhi boh jambèe. Rupanya deungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureuëng saleh nyoe geutamong teuk lam kama, deungku ka tamong lam kama. Malam pertama. Manjameun keu gohlom na listrik lagèe nyoe, deungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan, geuduek di dalam, tinggai keudéh ureuëng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureuëng gulam, dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban tamong keudroe. Tinggai keudéh ureuëng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu teuk ureuëng buka pintoe. Nyan nyoe ka itamong manyét. Nyan cit manyét nyan itamong. Panyang raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Panyang ureuëng geutulak pintoe, watèe geutulak pintoe geutamong teuk sidroe ureuëng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureuëng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam, syab geubuka ija tôp ulèe teungku muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that, awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nya. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kunéng cukôp gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan teungku. Cukôp lagak-lagak awak Arab. Leubeh bak artis India teungku. Ka lheueh lôn eu teungku. Nyang ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng. Nyang meukat meuh, imeukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban, cukôp tari teungku. Jidong lam toko, nyan sang tapike artis teungku. Tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awak nyan sampai kuwak dong sampéng awak nyan kupakat putôh buah cidong taputôh dua tiga soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang pernah ngon teuntra Arab lôn dong lôn putôh iwa lôn dua-dua idong lôn wa jih meunan watée bak Rom Jumarah nyan. Lheueh rom-rom nyan lheueh adong ngon na teuntra dua droe lôn dong ngon sajan jih peudong lôn i teungoh putôh teuh. Han meupat lôn ku gron that awak nyan. Ganteng i. Sampai lôn peugah bak haji-haji laén neu-eu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumiké, bèk na seumiké keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon Teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari, Teungku, paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that, Teungku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe Teungku teukeujot geukrib ubé dayah. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta, bisu, klo jaroe lumpoh, gaki lumpoh, gata tari that. Teubiet. Ha, neuk gaya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Tanyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané dah kan meurak pintoe urat jeuneulah dalam dahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa Teungku, ka keuh meureumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu, geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh, soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Nyang keu nyan dara barô gata aneuk." Geuseuôt lé ureueng saleh nyan, "Kon ayah, tapi ayah peugah bak lôn, mata buta, bisu, klo jaroe lumpoh, gaki lumpoh nyan tari that." Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk." Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureueng tuha jameun teuh geupeugah haba, payah kiamat donya teuboh makna. Ha, hana patéh? Jangankan ureueng Arab, ureueng Aceh, Teungku, na nyang inoe hat sampai inoe hat payah teuboh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureueng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureueng jameun nyan. Beutôi lagèe nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureueng jameun, tapi hana beutôi. Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagèe nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai Teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém, gohlom teuntèe maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureueng jameun nyan payah taboh makna uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, Teungku, ibalek-balek lé abèe, kuto bajèe. Kuto bajèe maté ma, bak geuseumeurah hana geutambong. Ka ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda." Mesin cuci, ihaha habah peureulèe keu noda. Meupané hék ma ilong. Nyang keujak hana geukheun lé ureueng lawét nyoe, bèk meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bèk kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Ya, haba ureueng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bèk meu'en yub reunyeun, meurapuk ulèe." Keunan haba ureueng tuha jameun. Pane nyang meurapuk nyan? Reunyeun jameun hana bèk beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugöt. Ureueng yub reunyeun han deuh ta-eu watèe. Jameun reunyeun jameun kayèe, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureueng tuha jameun hana ileue lejing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang, geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imaén, meunyoe roh ieu watèe. Roh ikalon ata ma, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bèk meu'en yub reunyeun meurapuk ulèe." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa, saboh tutoe ureueng tuha jameun, hari ini juga baru kita buka misterinya. Keunan geukheun lé ureueng tuha jameun, aneuk manyak watèe ka han patéh haba ureueng tuha, geukheun, aneuk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat, tut. Tut meunyoe tatuléh lhée boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana tateupeue tanyoe peue ta tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna, T nyang peurtama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuk miet batat kheun aneuk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu, bék lé na rugoe neujak dakwah malée. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun uroe jih geupeugah uroe nyoe barô tateupeue. Nyan jeuet neueu bak Google. Neueu nyoe mumang Google hana jiteupeue tut. Nyan kata. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusti aneuk miet supaya bék ijép ie ngon jaroe wie, geupeugét brok jameun nyan, ceunue kheun jameun, ceunue brok, geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe, rak uneuen tajép ie meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe, meucungkeh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingat. Nyan hana tajép ie deungku roh. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh roh ie. Lam idong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyan keudeh u likot, rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bèk ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda, bonbon labat. Nyoe ta-eu teubulat bonbon labat, kupeng-kupeng dincuan sira jak meunan, meutam di teumpat. Jameun hanjeuet nyan. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun teungku, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan han ibi peugöt taloe adèe ija ikeue rumoh nyan han ibi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda han ibi nyan. Nyan. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geumat adèe ija ikeue rumoh. Sebenarnya adèe ija ikeue rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe taadèe nyan ija krông ka keuh jeuet, taadèe nyan ija paték panyang ka keuh jeuet, meunyoe taadèe nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keuh jeuet, bak taadèe nyan kolor, i kolor nyan pih ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasôk keu rak keuieng, rak apa pih lewat keuieng keudeh. Ngon ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang taadèe nyan rok dalam inan, bajèe kutang taadèe inan, itu kan tidak punya adab. Watèe trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilèe. Oh, ma. Nyang batat bacut ikheun bak lakoe, geutat keundo barang. Seunalop boh panah na cali. Anu. Nyoe sebenarnya ata lagèe nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah meunoe hana teupeue lé. Anu adab. Maka Belanda jameun han ibi nyan. Di tanyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusti rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adèe ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah, lhat aju peue nyang na lhat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusti tapeugah di nyoe. Hai kon jeuet meusti kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagèe abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot bak bungong, ibeudôh meunan meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek tu, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, ya asik-asik han rhot. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Ipeugah nyan kaméng keuramat, pakèk kolor, bak ulèe pakèk. Bukai lé, peubuet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuk lôn buta bandua blah, nyang lôn peugah aneuk lôn buta bandua blah, arti buta aneuk lôn nyoe hantom peureunah ikalon maksiet teuma udeb. Jih seulalu sajan lôn, seulalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadôh bak zikir, gadôh bak baca Quran. Nyang keu nyan makna buta, buta, buta maksiet makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuk lôn bisu, artinya aneuk lôn hantom peureunah imeuupat. Hantom peureunah imeuupat keu gob, jih sampai rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom peureunah ipeugah keu gob. Artinya aneuk lôn klo nyoe hantom peureunah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom peureunah jak duek sajan gob. Alèh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuk lôn hantom peureunah icok ata gob. Gaki jilumpoh hantom pernah jibloh bak maksiet aneuk lôn nyoe seumeu udeb jih. Seulalu lam didikan lôn, jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keu nyan maksud lôn aneuk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe." "Nyang keu nyan dara barô gata aneuk." Geubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa nyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon bau geulima pajoh bak-bak ikot." Nyan, nyang kon beuôt sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe. Bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan, Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe nunggu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen meumudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe ci duek